Дела, нани, суна истори ца хаьа бара цо. ТӀаккха вайнехан гӀиллакх, гӀуллакх ца девза бара. Нохчаша цхьана тӀе а леташ, нехан зударий дӀа а буьгуш, уьш хьийза а беш, и хӀумаш лелийна бара селхана. ТӀаккха жима бер даьлла деш хилла бара. Оказывается, нохчаша лелийна хӀуманаш хилла уьш. Нохчийн кхетам царний догӀуш хилла и. А со нохчи а вац, я суна нохчийн Ӏедал ца девза, я кхетам ца бевза аьлла иштта. Кхечу гӀазкхий, жуьгтий, казахаш, дуккха тайп-тайпана къоман нахана юкъе охьахиъна. Оцу нахе нохчаша и хӀума леладина бохуш, и кхетам дӀакховдош Ӏаш, тӀе нисвеллера со цунна. Суна боккъала а шек вела со, делахь, боккъала а ца хаьа те суна. Цхьа суна ца хууш, цхьа иштта цхьана захватнический тӀемаш беш, нахана тӀе а леташ, нехан зударий хьа а буьйхуш, уьш хьийза а беш, и хӀума леладина нохчаша. Кху чохь хаттар дан дагадеанера суна хӀинца кху чохь. Сол а хьекъал долуш, сол а боккхий нах бу дуккха. Делахь, Булат ву кху чохь эггара воккха суна хьахетарехь, знани хьо а ву воккха. Иштта мичахь ду вай историяхь дӀаяздина, иштта нахана тӀе а леташ, вай зударий хьийза беш хилар? Меттиг юьйцур яра аша хотя бы цхьаъ хилла а хӀокху дуьнен чохь? Салам-маршалла ду, хӀокху чу жоп цунна далли, и миччохь деш дара бахьа, къамел нохчо, мила вара и къамел деш? И Бамба бохуш цхьа персонаж вевзий, массарна а вевза хир ву-кх и. ДӀаяккха. Мурад, марша вогӀий. Ублюдок, цо юьйцуш йолу цхьа а къамел вообще серьёзно воспринимать. И шен болх беш офицер ю, подонок ю, лицемер ю. Вообще йийца оьшуш хӀума яц и. И специально дуьйцуш хӀумаш ду цо иштта тӀекхуьуш. Мурад, ас хӀун боху, а? И юьйцуш вац со. Не, хьуьлла цхьа кхечу къоман нах бац, дуккха нах ма буй чачуш, дуккха гӀазкхий бу, жуьгтий бу, казахаш бу, украинцаш бу, масане бу нах, тайп-тайпана къоман нах бу. ТӀаккха и санна йолу хьакха яц, иза хьа а йогӀий, цо охьа а хуий, нохчаш зударий а хьийзийна, нохчийн кхетамехь жима бер далуш а хилла, нохчий цхьана дӀа а оьхуш, тӀе а леташ, нехан зударий хьа а балабеш, царах шайна лайнаш, лайш беш, иштта и зударий лелабеш хилла бохуш, охьа а хиъна, и аьшпаш буьстуш хьаш ма ю и хьакха цу чохь. Иза-м долуш, иза-м долуш ду нохчо, и воцчо гӀазкхаша вайна тӀе ца кхуллуш, и ца дуьйцуш хӀума дуьнен чохь дитина дац, это понятно, и цхьа бамба ма яц и, ша йолу гӀазкхий и дуьйцуш лелаш по сегодняшний день. Аса-м боху, и вообще цо юьйцуш йолу хӀума серьёзно воспринимать ян хӀума яц иза. Чечня тахана просто переименовать йина и гӀазкхаша через наших бедуинов Чечня субъект Аллаха аьлла. А на самом деле Чечня субъект свободы ю, хилла ю даимна, массо а махкара, шайн махкахь кхерам болу нах бовди вай махкахь а бохуш, вай тӀе а ийбеш. Иштта бага яхна хилла ю вай мохк. ТӀелеташ хӀара дина, и важа хабарш яра уьш, и хуучарна хаьа иза. Просто хӀара подонок ю, и мотт буьйцуш, и боьхалла лелош лелаш. Ас ша бага яьккхина йоццуш, вообще бага яьккхина яцара ас цу хенахь. Хьуьлла Мухьаммад бохуш цхьа, цунах тера цхьа гӀазкхаша кӀелъяхна лелаш цхьа хӀума ю-кх. Оцуьнан канал чу вахийна, Мурад лицемер ву бохуш, суна и хӀумаш дуьйцуш, Ӏаш тӀекхаьчча со цунна. Иштта и хӀумаш юьйцуш лелаш а дуй, иза а ю, уьш шорта ю уьш. С первого дней дуьйна вай хӀара некъ дӀаболийчхьана, каждыйчун цӀе а йоккхуш, каждыйниг определить веш, иштта бех а веш, нахана преподнести веш, болх беш бу уьш, чтобы нах вай дуьйцуш дӀахьош болу некъ буй, и некъ тӀе ца лацийта. ХӀинца хӀокху чу буьйлуш болу нах буй, Ӏийса а бохуш верг, кхин верг, хӀинца селхана хӀокху чу ваьлла Ӏийса, уьш а. Оцу наха тӀе хӀунда ца лоцу хаьа хьуна вай, оццул шайна факт ялийча, шайна хӀуъа объяснить дича, всё равно и шайниг, шайчунна тӀехь уьш хӀокху чохь латтар бахьана. Оцу подонкаша распространять еш йолу боьхалла юй, и ЧДП, хӀун юьхь дина, ЧДП тӀера хьайогӀуш ма ю яра ша йолу песня. И первый ЧДП кхоьллинчу хенахь дуьйна дӀа демократица дуьйладеллачхьана дуьйна дӀа хьайогӀу шиъ боьхалла, иштта тӀекхуьуш, тӀекхуьуш. Цундела каждыйниг определить веш, безбожникаш буй, атеисташ буй, европейцаш санна нах буй, уьш санна цу Европехь долу хӀуманаш лелош буй. Короче, хьан мел волу, хьан род, хьан бух цхьа а цӀена бац, боьха хӀуманаш ю, короче, бохуш. Иштта и боьхаллаш юьйцуш, нах травить бина цара вайна дуьхьал. Цундела ахьа хӀуъа дийцчи тӀе ца лаца лоху нахе, потому что они пока цара дуьйцург, цунах теша и нах, шайн наивный хиларе терра. И болх беш ю хӀара подонок. Кхетий? Цундела цо юьйцур ю хьуна и хӀуманаш. Факт, ас хӀумма ца баха шайна хуучо жоп ло хӀокху чохь. Цунна интересно яра суна и дуьйцург мила. Бамба йийца, цӀе яккха хӀума яц хьуна. Нохчо вообще обсуждать ян хӀума яц хьуна. Бухча, ойла е, если у нас такое нападение шиш леллахьара вай, вай латта мел хир дара ала, хӀокху клочок юкъе гӀойтина ца Ӏаш. Ва знани, селхана боху, главный дика ду. И милу хиъча, и нохчо, и милу хиъча дика дара, просто цуьнан информаци, и милу хиъча, и дика дара. ТӀаккха цуьнца уже хӀун къамелаш дан деза, хӀун лело деза хуур дара. Если за пределы России елахь, Ӏедале лаг тӀера лоцуьйтур яра и. Россия елахь, цунна дан хӀума дац, шен цӀа ма ю и, шен болх беш. Уьш уже кху Европехь массанхьа определять еш, шайн данныйш царна Ӏедалшка дӀа а луш, лаг тӀера лийцийта езаш хӀумаш ю, поголовно ша ерш ю, оцу гӀазкхаша тӀе болх мел беш ерш ю кху Европехь. Ша ерш кхин ловза а ца еш, кхин сетта а ца еш, оцу тӀехь болх бан безаш ду вай, ша дерш, мел дерш. Со а цхьаъ. Каждыйниг и мила ю, мичахь Ӏаш ю, цуьнан ша долу биографи шайгахьа а гулъеш, Ӏедале дӀа а луш, хӀара ублюдок, я хӀокху дӀа а, я дӀа чу йол, я ласте ара яхийта дона. ХӀара угроза ю кхузахь. Потом не говорите, что мы не предупреждали. Самый боьха подонок шу шуна хӀорш бохуш. ДӀаелла езаш ю хӀорш, дуй? Мотт бетта, хӀара дай бохуш. На сердобольность давить деш, хӀокху чу а юьйлуш, и къамелаш цхьа а сердобольность яц, уьш кхин дӀаловзо оьшуш яц. Всё, пришло наше время теперь зачистку делать, дуй? Цундела хьан определять езаш ю вай массара а уьш. Ас хӀун боху гӀай шуна, и вай къам ца дойуш болу нах буй, царна боккъала иштта ду аьлла хетар ду и. Селхана боху ас, хьаяле цхьа меттиг, вот за всю историю, нохчийн къоман историяхь, цхьа меттиг хьаяле за всю историю, нохчаш цхьана дӀа а боьлхуш, тӀе а леташ, нахе латтанаш, меттигаш хьа а юьйхуш, церан зударий хьа а луьйцуш, царах лайш беш, уьш лела а беш. И меттиг, и цхьа меттиг хьаийца, тӀаккха кегий бераш даьлла деш, царах зударий беш, нохчий лелла меттиг хьаийца. Хьаийца аьлча, хьаийца меттиг яц, но охьахиъна дуьйцуш ду цо. Цундела и таг мила ву хьадийца шайна вевзачо, хӀокху чохь болчаьрга аьлла, соьга аьлла, личку вийцина, полный цуьнан биографи хууш волу нах хьавийца веза, иза и тайпа мел берш. И нах уже Ӏедалца къамел дайта деза дера. Западехь уьш елахь, Европехь уьш елахь, без разницы. Иштта ара а йойла, вай къоман дуьхьал болх беш йолу хӀумаш ю, уьш совцо езаш ю. Мурад, цуьнан кӀант ву хьуна Бельгехь Ӏаш, лобстер, любитель лобстеров. Цуьнан кӀант, если цуьнан кӀант и хӀумаш дуьйцуш лелош вацахь, цуьнан кӀантана кхочуш дац и, цуьнан кӀентан бехк бац, каждый чунна шена ду ша лелош дерг. Цундела бан бу массо меттехь и гагит де лелаш верг. Но факт, что цуьнан кӀант вевзаш балахь нах, цуьнан да, и цуьнан да вевзаш хила везаш ву царна. И вайга личку хьавала мегаш ву иза дац. Иза и тайпа мел берш хӀокху аренца и болх беш болу нах буй, уьш вай хӀинца дуьйна дӀа совца ца йой и хӀумаш. Вай хан ю шуна хӀинца тӀекхаьччарг. Церан пух дӀаелла шуна кху аренца. Кхин яц шуна церан хьалха санна возможность. КӀанта бала бац вай, цуьнан йоӀаца бала бац. Цхьаьна оцу ша лично, ша персона ю, и болх беш ю, вот и ю жоьпе озо ешиг. КхидӀа берш цуьнан церан бехк бац. ХӀунда аьлча са семья ю къагӀвала мега, иштта цхьаъ са бехкана волуш вац, я са бехк бац цо и леладе. Каждый за себя отвечает. Цундела и подонок ши оцарна тӀаьхьадовла хила дезаш ду. Каждый вычислять еш, муьлш ю, хӀун ду хьош уьш, шаьш долу долуш махкахь Ӏедале, не простой Ӏедале, именно и подонкаш ю, оцарна тӀехь болх беш йолу структураш ю, цаьргана вахьа езаш ю и хӀумаш. Мичара дуьйна хьайогӀуш ю, уьш хӀун болх беш ю, хьанна болх беш ю, шадерг дуй, уьш иштта бен совцалур йолуш яц вайга. ХӀара цхьа жимма хӀара хьал хийца а делла, цхьа вовшийга тӀедагӀа а, дахка а йиш йолуш вай, иштта цхьа положение оьцуш, цхьа на равных эр ду-кх вай кхунах. ХӀара хьал хьан нисделча, ахь и нах хьан кара а беш, хьан вола хьан бийца, хьайн нах хьан бийца, хьайн бух хьан бийца, хьайн тайпа хьан дийца, хьо хьайн ну хьан дийца, хьайн цӀийнах хьан бийца аьлча, хьо и нах талла волавелча, уьш вообще цхьанна агӀор нохчий хьакхалуш нах хир бац. Миллион процентов уверенный ву со. Царна юккъехь цхьа хилахь цхьа 10% ер ю царна юккъехь, может быть, цхьа 5%, 10% иштта цхьа нохчех хьакхалуш. А кхидӀа мел верг, хьуьлла шайн бух тӀера, царна бух тӀера а, уьш ахка болуьйтуш, уьш вообще я нохчий кхетам болуш, я нохчий хьаса болуш, я нохчий цӀий долуш нах баций. Уверен, миллион процентов уверен ву-кх со, и нах хьо талла волавелча, и нах цхьаннара цхьа мичара бойла ца волуш, хьабаьхкина, цхьа тӀебаьхкина, цхьа хьаийна, дӀаийна, цхьа иштта цхьа кӀур хир бу аьлла цигахь. В любом случае, каждый чун шен юьртахь хаам хаьа нохчо, мила тӀевеана ву, мила тӀеэцна ву, мила нохчо ву, мила нохчо вац. ХӀоранна шен юьртахь дерг вайна хаа ма хаьа. Марша догӀийла. Делера салам маршалла хуьлда шуна. Де дика дойла. Шо. Иштта, аша дуьйцуш дерг шадерг а ладогӀийла ца хилий сан, нис ца дилий. Делахь, юха вешан дог лазар ду-кх вай дуьйцуш дерг. Мурад ца хууш хир вац, Мурад, де дика иза. Тахана Ӏан йиш яц-кх вай, селхана Ӏад дийнехь, томара Ӏад дийна вай, дац, тахана дан ма дара, дийца дезаш ду-кх хӀара хӀума. Хала далахь, муьста далахь, иштта цхьа оьзда доцуш далахь, тӀаккха иштта цхьа тахана яхье догӀу вай, дукха болчара, иштта цхьа нохчашкахь товш дацара бохуш дац. Селхана иштта дара иза. Томара иштта дара иза. Гуттар вай яхье догӀуш дац. Вайн тӀехь айра доккхуш бохуш. Вай дайшах а ца бешаш, тӀаккха вай берашах бешар бу аьлча бакъ дац иза. Цхьа шен агӀо ю, но хӀинца тахана балхахь ду-кх вай, дан ма дара дийцаш дац. ХӀинца ара а ваьлла, делахь со къонах вара-кх аьлла дац, бохуш дац. Цхьа мохь хьоьхуш лелаш, цхьа движенехь вац со, цхьаьнгге хӀума бохуш вац со, оццул кӀант вац со, оццул деналла дац соьгахь. Делахь, хӀокху олуш долу хӀуманна тӀехь, дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь дакъа лаца а лаьа суна. Иштта цхьа сайн нахана пайда хир бацара теша аьлла. Дог лозуш а ву, ткъа иштта массо а хир ву-кх вай. Иштта массо а хир ду аьлла а хета суна. И дийца деза-кх вай хӀара. Кхин агӀонаш, хӀокхаьрца тӀом бан вайна оьшуш дац, герзаш детта оьшуш дац иза, товш дац и вайгахь, цкъа хилла а дацара и хӀумаш. И дан ма дара дош дӀа а олуш, кагбачун букъ а кагбеш. Ну, дан ма дара дийца деза-кх вай, тӀаккха болх бу-кх, онда болх бу-кх иза дац. Хьо, хьайн накъосташна хьалха иштта цхьа юьхькӀам хир бац хьуна, доьзална хьалха юьхькӀам хир бац хьуна, тӀаккха иштта хьайн нахана хьалха юьхькӀам хир бац хьан, делахь кхане ю-кх хӀума дац. И кхане юй а хууш дац вешан, вай-м дац, цхьаьнгге хӀума бохуш дац вай, вешан хӀума лардан гӀерташ дохкуш ду вай, иштта вешан лардеш долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам хир бацара те бохуш ду вай, юьхькӀам хила а хилла вайна хӀинццалц а, тӀаккха тахана а кхидӀа а иштта дӀадаха лаьара-кх вайн массарна. ТӀаккха беш берг и цхьа физически бацахь, моральный болх бу хӀара беш берг, тӀаккха массара а иштта цхьа совместно вовшийн нийса а деш, вовшийн ларам беш, кхидӀа а дӀадаха, хӀинццалц хьадахка хӀокху кхаа шарахь, диъ олу шаре а даьллара, хуург хир ду-кх вайн, хьекъал кхочург хир ду-кх вайн. Дала тӀаьхье беркате йойла, хаа деза-кх вайн, йиш яц-кх вай, вешан дайша, церан дайша лелийнарг юьхькӀам боцуш хӀума ду, хӀокхаьрга бахийта йиш яц-кх вай. Вайна хаьа-кх и, борш хилий, цӀена хилий, хаза хилий, и дика хилий, Делах тешар тахана санна а доцуш, и селхана чӀогӀа хилий, и хила ма-деззара хилий, иза Делах тешар, моттаргӀанаш йоцуш, и хаийта деза-кх вай. Вайна тӀедиллина ду-кх иза. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлийла шуна. Цхьа вистхуьлуш вац, иштта цхьа хаттар хир дара сан. И цхьа мел а тӀаьхьа луун дела дац, иштта цхьа юха-юха хеттарш хуьлу сан, дац, дийцина а хир ду аша иза, дац. ИбрахӀима а тӀаьхьа кхуьуш хир вуй хаьа суна и хӀуманна. И цхьа со тӀаьхьа ца кхуьун дела, иштта хуьлу сан и хаттар, дац, тӀаккха. Вай Барментал ву дуккха бу вай, дац, хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш нах, иза политический агӀо. И хьастагӀа и хилла йолу и Асет конгрессе яхана выступать деш. И цигахь и выступать деш хенахь, и конгресс ю аьлла яра иза, ну, хьагуш долу картина, цхьа, ну, клубехь, цхьа деревнехь, цхьа гӀенташ дӀахӀиттина, иштта гуш дара иза, цхьа конгресс ю аьлла гуш а дацара иза. Теша, церан ойла муха ю теша, муха хуур дара те вайна, хуур дуй те вайна, церан ойла хуур дуй те вайна. Иштта цхьа хӀокху агӀо, вешан агӀо дийца хуур дара вайна. А церан агӀо, цара муха ойла ю те оцу хӀуманна. И цхьа тӀаьхьа луун дела хаттар ду-кх сан и, дац, и церан ойла хуур дарий те вайна, царна муха хета теша и дийцина долу хӀума, вай хьалхабевлла бу бохуш политикаш дийцина долу хӀума, тӀаккха оцу Асица дийцина долу хӀума, цхьа муха хета те царна, и хуур дарий те вайна, тӀаьхьакхуьур дарий те вайна. Баркалла. Вахар ву. Нохчийн къоман кхайкхина тӀом бу, информационный, религиозный, массайтта секты, мекты, цунна тӀом дуьхьал тоха езаш ду вай. ТӀом бохург, это не то война, это информационная война вести должны. Пояснительная. Для этого вай будаланаш хила дезаш дац, вай къам хила дезаш ду. Вай къам хилча ма вай общаться дийр дац, я американцаш дийр дац, я вукхара дийр дац, я Европа дийр дац. Вахархо, марша вогӀийла, марша вехийла. Къоман тӀера дош луш, цхьаннах-цхьаннах вистхуьлуш волу стаг, суна хетарехь, и массарна а вовшах хилийта, цунна цхьа досье хила езаш ю-кх. И хьенан ву, мичара ваьлла, мичахь дешна, хьаьнца, цунах мел лаьцна долу хӀуманна цхьа досье хила езаш ю-кх. Кхуьнан тӀаьхьа цунах къомо шайгара цхьа реза олу, муха олу, шайгара хаьржина, шайгара харжа тешалла дан. Цунах лаьцна оцу Асетах лаьцна досье юй цхьанна хууш, цхьанна. И хьенан ю, мичара ю, мичахь деш ву, цунах лаьцна долу хӀума деша. И Асет, со гал ца ваьллехь, и цхьа милари цхьа эшарш лоькхуш йолу цхьа зуда. Цуьнан йоӀ юй те бохуш ву со и. А билггал цунах хууш хӀума дац дуй, тӀаьхьа кхин меттиг яц юй цхьанна. А, Булат, суна муха гой, Хестахь, тӀехкхуьур ву, цхьа проблема яц, и цхьа хӀу яц, цуьнан цӀе оцу зудчун, цхьа пондур локхуш эшар лоькху цо. Цхьа ТӀехкхуьур ву оцу хӀуманна. Ну, факта иштта, дӀа а яхана конгресс ю аьлла, США выступать деш ю, грамотный ю, молодец ю, дика йоӀ ю, и муха ялахь хӀуъа лелийнехь дац, ну, дика хӀума ду-кх цо, арадаьккхина дуьйцуш дерг, ну, И ца боху ас. Дика хӀума ду ала ца боху ас, вахархо, ас бохург хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца ас къоманна тӀера дош луш, нагахь санна ас хӀара сайна тӀелоций нахана, иштта хаза нахала даккха а вай хӀума муьлхха а, цхьа нийсонан, цхьа бакъо вай йохуш йолу. Лехара цо, муьлхха хилийла къоманна тӀера ас олуш долу дош. Сан массанна адаман хьалхахьа, сайн къоман адаман хьалхахьа, сайн цхьа анкета ялахь, цхьа досье хила езаш ю, массарна дӀахаа. Нагахь цхьаьнца цхьа реза воцуш, къайладаьккхина хӀума хилчий, массо а хӀума дӀалиста, со вовзаш хила везаш ву, юьхьанца. Бух хила беза бохург ду-кх хьайн, Булат, бух хила беза. Ду дера, ду дера, ду дера, бух хила Нийса ду и. Цундела бара сан дац вай. Нахана хьалха со волуш, сайн къоман тӀера дош ала. Совванне, ткъа муьлххача нехан хьалха, ара наха юкъара цхьамма сога иштта адам ду, и дойзий хьуна аьлча, хьуна и адам дойза дезаш ду. Дера ца дойзу, иштта хьуна санна, оцу чохь дийцар доцург суна кхин дойуш дац аьлча, хьох ара нахех шеко йолу. Вай ма тамашийна нах бу хӀорш, алий. Цигахь иштта, хӀинца вайна уьш бовзуш а бац, адаманна ца бовзу уьш. ХӀинца ара а яьлла конгресс США аьлла, цигахь выступать деш ю йоӀ. Нохчийн къомах выступать деш ю. Вайна изначально хаа дезаш дара, цуьнан бух а хаа дезаш дара. ТӀаккха цо цигахь ала а элий, единственный ю аьлла, Закаевн правительство и ю, законно а ю, хьалха дуьйна а хилла а ю аьлла, цо иза а элий, тӀаккха са дог-ойла муха ю эцу хӀуманна тӀехь? ХӀинца цара иштта, хӀокхара иштта дийцахь, Асис иштта дийцахь, грамотный дийцахь, Закаевн и правитель, эцу Европин, Западин и муха го теша, царна муха го те картина дац иза. Вайна цхьа серьёзно ца хетий, вайна хаьа иза дац, серьёзно дац и хӀума дац, бух болуш хӀума доций хаьа вайна. А эцу Европина муха го теша? Вот интересно, и Запад, Конгресс США ма ю, цига яха-яхана, вахьа-хиъна къамел деш ма ю, царна муха го теша, мел серьёзно хета теша, ца хета теша, беша теша, ца беша теша, хьалха дӀахӀоттийна йолу столле хьаьжча, тӀехьа дехкина гӀенташка хьаьжча, серьёзно ца хета аьлла хийтира суна. А тӀаккха политически агӀо муха ду те и бохург дара сан. Ну, суна ца хийтира-кх и Конгресс США-но принять йина аьлла, суна ца гира и картина дац иза. ТӀаккха хӀинца царна муха хета те бохург дара сан, дац иштта. Царна муха го теша и, хуур ду дац вайн, скорее всего, царна муха го и картина. Наверное. И политику йовзуш волу нахана хуур хир дара, ИбрахӀимна жимма мелла а дика тӀехкхуьуш вара иза, тӀаккха Барментал верг, Тесла верг, иштта хӀуманна тӀехкхуьуш бара уьш. Царна а хаий те, иштта и хӀума девзий те царна а боху сайн. Цхьа алх улх, цхьа хӀума а леладой, цхьа пух накидать дой, цхьа рекламанаш йой шайна, цхьа доцу хӀуманна тӀехь. Цхьа рекламанаш йой шайна. Цхьа хӀуманна тӀехкхуьуш воцу, цхьа хьекъал, цхьа совваьлла воцуш волчун боккъал цхьа хӀума метте, и дӀасадаржадой, даржадой, цунах цхьа адам дой, муьлхха иштта лелачу цхьа адам дой. Кхуно цхьа кӀур баьхча, Да, арам ца хилла цхьа а але, вай тӀаккха юхану, цунна бехкаш бохуш, хьан юьйш, вовшийн юха оьгӀаз дийла долу. Цундела боху ас, цхьа хьалха ваьлла лелаш волу тагана хаза, массо а цунах лаьцна досье, массо а хӀума хаа луучунна цхьа чу а ваьлла, дӀахиъча, атта хуьлу тӀаккха, тешам хуьлу цунах. Цунах цхьаъ даьлчий хатта долу хӀума, мича хатта деза, хьаьнга хатта деза а хаьа, цунна да мила ву, нана, ваша, ХӀинца дагае суна, Билант Рамзаева яри цхьа артистка ю-кх вай. Цуьнан йоӀ ю-кх и Асият. Эр, цхьа а шеко яц хьуна, кечвала хӀума а дац. И ша болу артисташ бу-кх оцу Закаевс хьагулбина, ша санна и артистийн тоба. Во-первых, конгрессехь бацара уьш. Конгрессе там их не приняли бы. Там один конгрессмен, там двое конгрессменов было, и народов России там форум яри. Чу дешниг. Яздина дара, Вахархо Ӏуьллу Жамбулат. ВогӀун хӀун яра иза? Францехь, ОБСЕ яри, хӀун яра церан? Цхьа парламент чу а вахана, коридор чохь цхьа моттарш лелийна дагадогӀу? Иза ду-кх. Иза моттарш ю. Кхаьрца бала болуш мила ву? Я кхаьрца цхьа а хӀума дийца гӀерташ я лууш мила ву? Бедуинаш цхьа а хӀун дуьйцур ду? КӀант ца дуьйцу вахархо, цхьа а хӀума ца дуьйцу. Америкехь бу конгресс, ахь хӀунда дуьйцуш ю, хьо цига вообще кхийда оьшуш ма дац, элементарный, 400 шо доладелла Украинехь Зеленскийс тергал ца веш волу Закаев, при чём тут конгресс? И хаа лууш вара со, царна муха, цара хӀун принять ца бина, муха го суна, ас элира-кх дац, гӀант, стол, цхьа колхозный ю, дац, тӀаккха бухахь яздина ду Конгресс США, выступление Конгресс США, Асият такая-то, дац, иштта яздина ду, дац, тӀаккха цуьнга ладугӀуш хенахь а, дац, конгресс муха хир ю, эцу кепара цхьа догӀу, Дом культуры, цхьа Россия, цхьа Дом культуры ца хуьлу, цхьа гӀанташ хӀиттийна, цхьа стол хӀоттийна, дац, дӀатеттина, хьатеттина, иштта конгресс ю те, тӀаккха эцу нахана, эцу Европехь болу, Западехь болу, царна хӀокхаьрга дуьйцуш дерг муха хета те, вайна-м, примерно хаьара иза, дац, дӀакийгиш, хьакийгиш, вайна хуур дарий, а царна муха го те, картина дац иза. ТӀаккха уьш вообще баша беший теша олий, уьш цхьа ойла кхоллало. Это тебе показывает. Им это не показывает. Царна гайташ ма яц и. И Асият ю, цуьнан и нана Закаев Ахьмадан шича ю. Иштта гергарлонаш. Короче, шайн родственные связь, там, односельчане, гуш бац шуна, Кутаев-гӀар, Мутаев-гӀар, ша болу Мартан, со стороны Мартан тӀе агӀор, ша берш вовшах бетталуш, ца го шуна? Это показывает уже и нах, уже нохчийн къоман, уже пайден уьш ца хилар ду иза. Если любой чиновник вуй государстве коьрте хӀуттуш волу, шен гергара нах тӀеийзо волуш вуй, и хаа ду шуна, уже къоман пайден вац шуна и стаг. Он только для себя. Цундела иштта коьрте ван лууш, коьрте вогӀуш волу стаг вуй, цо оцу даржехь, и дарж девзаш волу, оцу даржан говза волу стаг хӀотто везаш ву цига, оцу метте, чтобы он служил своему народу. Шен гергарий и хӀумаш хила ца деза цигахь. Цундела Асият яла, со вала бен дӀа а вац. Лар тӀехь доцу хӀума лелош волу стагана накъост хили, иза ву шуна иза. Иза ву иза. Асият Америке яхана охьахиъна цигахь и хӀумаш дуьйцуш Ӏаш ю. В этот момент ихний коллега, мила вара ва, гӀалгӀай, Албаков, сидит в чате и говорит, что уггар боьха пачхьалкх дуьнен чохь, уггар бусулба нахана мостагӀалла долуш йолу пачхьалкх кхин а яхана, бусулба дин хьесто йиш ма яц цуьнан бохуш Ӏаш. Один коллега здесь работает, она там лапшу на уши вешает, Закаев Украине лапшу вешает, а за кулисами строится русский международный исламский шариатский, короче, и так далее. Кхетий шу? Вайна хуучул а дукха хаьа шуна. Цу Американа хаьа шуна, кху Европана хаьа шуна, оцу Украинчун вообще дика йовза шуна вай внутренний кухни. Так что и кухни, вай внутренний кухни йовза дела, за эти четвёртый год Зеленскийс вообще принимать вина, вообще къамел дина ма вац Закаев. Потому что они тоже знают. Цундела дуьйцур дац, вайца кӀадда дуьйцур дац шуна цхьамма. Пока мы не станем чеченцами и людьми, с бедуинами, с бабуинами никто не будет ничего общее строить. И дара суна хаа лууш дерг, и дара суна. И мел чӀогӀа дийцчи, мел чӀогӀа хӀокху нахана дац, простой болу нахана хьалха и дийцчи дац, всё равно эцу Западо, эцу Европо дац, церан хӀума ца хууш а бац уьш, церан и кухня муха ю ца хууш а бац уьш. Всё равно цара поддержка йийр ю аьлла суна ца хета дац. Цундела иштта цхьа мелла хуучара дийцча бохург дара сан и дац. Ну, суна сайна хетарг иштта ду, может, со тӀаьхьа ца кхуьу хир ву эцу хӀуманна дац. Цхьа лаар-кх, цхьа иштта цхьа тӀаьхьакхиа лаар, и хӀума довза лаар, иштта цхьа кхана иштта цхьа юха цхьа юьхьӀаьржа ца хӀитта агӀо муха хир яра те бохуш ойла а йо эцу хӀуманна дац. Цхьа постоянно цхьа хӀокху тӀаьххьарлера 30 шарахь дац, цхьа юьхьӀаьржа хуьттуш, юьхьӀаьржа хуьттуш, Западин, Европин, Азин, массарна хьалха цхьа юьхьӀаьржа хуьттуш ду-кх вай, гуттара а дац цхьа юьхькӀам болуш, цхьа а хӀума дац-кх вай, хьалха долуш дац и цхьа. Оцу тӀехь страховка Вахархо, вай юьхьӀаьржа хӀитта оьшуш дац, цхьанна дена хьалха. Цхьанна дена хьалха юьхьӀаьржа хӀитта оьшуш дац. Вай любойчун хьалха тахана хӀокху тӀеде хӀинца данный момент долу хьолехь вай корта айбина, къамел дан йиш йолуш ду любойчуьнга. Любойчун меркӀел тӀе кхоьхьуш. ЮьхьӀаьржа хӀитта ца оьшу шуна цхьанна хьалха. Потому что когда мы боролись, когда мы в одиночку боролись с этим империей зла, хӀара ша долу дуьне цаьрца дружить деш, цаьрца шайн бизнес лелош, Ӏийна бохуш, кхетий хьо? Цундела вай дац юьхьӀаьржа хӀитта дезаш дерш. ХӀорш бу вай хьалха юьхьӀаьржа хӀитта безаш дерш. Цундела вай доцуш ду, вай бех собар де цкъа, вахархо, собар де. А нийса ца дуьйцу хӀума дуьйцучу хенахь. ЮьхьӀаьржа вай хӀитта дезаш дац хьуна, чтоб ты в дальнейшем знал. ЮьхьӀаьржа хӀитта безаш болуш хӀорш бу. Вай хӀара бедуинаш байтинарш хӀорш бу. Кхетий хьо, хӀокхара дайтина ду и шадерг, бӀаьргаш, лергаш бага дӀа а къевлина. Кхетий хьо, гӀазкхаша шайн луъург хьадайтина вайна тӀехь тахана. Цундела вай дац юьхьӀаьржа хӀитта дезаш дерш. ХӀорш бу вайна хьалха юьхьӀаьржа хӀитта безаш, вайга бехкаш бан, вайга бехкалли бовла безаш берш хӀорш бу. Аша бахам бер нохчашна тӀехь соцур вац шуна, соцур яц шуна и Россия. Оха ла ца дуьйр баха безаш берш хӀорш бу. Ну, чтоб и баха а, ну, вай лар тӀехь дац-кх, вай лар тӀехь дац-кх. Ну, вай юьхьӀаьржа хӀитта оьшуш хӀума дац. Вай дайта хьалха иштта. Эр дара ас. Аьллачунна со реза ву хьуна, вай цӀа а хилла а дац, цхьанне дена хьалха юьхьӀаьржа. Ну, факт, 30 шарахь а дац, вай юьхьӀаьржа хӀиттош ма ду, вешан нохчалла дӀагайта йиш йоцуш дац, гойтуьйтуш доцуш дац, я дуьйцуьйтуш доцуш дац, и цхьа хӀума доцург дина хӀумах дац, и цхьа муха эр ду иза, юьхьӀаьржо бай кхин хӀун ю гойтуш ерг, дац? Вай ма хӀокху 30 шарахь хӀорш хьалабевлла, хӀара бу бохуш болу эцу наха, хӀара будулакаш беш, кхин беш, хӀунех динарш беш, дӀонаш беш, дац, массаьрга дӀагойтуш дерг хӀун ду цигахь, дац? Вай юьхьӀаьржа хилар дац иза? Вай вешан эцу хӀуманна тӀехь лаьтташ хилча, вай соединиться а дина, дац, шайн свободи тӀехь ара а девлла, шу хӀунда дац дӀалелаш бохуш, дац? Эцу Европо а эр ду вайга, Западо а эр ду, олу а хир ду цара а и, дац? Шу хӀунда дац шайн цхьаъ а хилла нах хилла, дац? Шу хӀунда дац шайн эцу тӀехь чекхдолуш? Ткъа юьхьӀаьржа хилча муха дац вай? Корта а Нохчийчо боккхуш бу, боьрша доцуш долу хӀума а, предательство а Нохчийчо лелош ю. ТӀаккха и юьхьӀаьржа хилар дац иза, дац? Мел йолу агӀо, хӀара политически арабевлларш, деятельш а цхьанне а агӀо юьхькӀам беш бац, хӀорш а дац. ТӀаккха юьхьӀаьржа хилар дац иза? Вай, конечно, вай тӀом а бина, вай и свобода, но эцу тӀехь чекх хӀунда ца девлла вай? Массара а ца баха иштта, Западо баха, Европо баха, шу чекх хӀунда ца девлла эцу хӀуманна тӀехь, дац? Шу дохка ма делла, тахана хьовсийша шайга бохуш, дац? Шу будулакаш хила, шу арабизаци хила, шу хӀума йоцург хила, дӀа ма евлийша шу бохуш, дац? Вай башха ма ца беш тахана цхьа, да, юьхьӀаьржо яц иза? Дера юха соьга хаьттича, суна иштта боху, вахар, ца боху. Цхьаммо хӀума ца боху. Кхарна шайна хаьа и шайн бехк буй, гӀазкхаша и дина дуй хаьа, гӀазкхаша вайна тӀехь и зомбировать вай дина, радикализировать. Ша дерг хаьа кхарна. Кхетий хьо, и хаа хууш, Ӏийна бохуш, цаьрца гергарлонаш лелош, ша дерг лелош, Ӏийна ма бохуш. Нохчий, хӀара дуьне ца ларош долу тахана нохчий цаьрца ларор ма бац. Ну, тахана болуш ма бу, хӀуно, трезвый болуш, грамотный болуш, дальновидный болуш нах бан ма бу. Пускай цаьрга ладогӀа деза, цара хӀинца хӀун дан деза. ЛадоьгӀчарна дӀадуьйцур ма ду царна хӀун дан деза, ша дерг кху Европе радикализировать, уьш хьабеш бу, хьабойтуш бу, и корта хьабоккхуьйтуш. Они всё это знают. Просто не хотят из-за нас ссориться. Кхетий хьо, с Рашкой ссориться не хотят. И ду ша дерг, ангелаш кхарех дан оьшуш дац шуна вайна полностью цӀанбина ваховшо ца оьшу. В курсе бу хӀорш а. Просто вай ваьш хӀинца дуьйна дӀа лар тӀехь хила деза. Вай ваьш сацо деза вай гӀуллакх. И ду вай далгӀош дерг. Вай ваьш ца хилахь вайца бала бац цхьанна де. Я хир бац вай хилийталц. Цундела кхеташ долу вай а ма дац хӀума деш. ХӀокху чу уггар чӀогӀа вай деш дерг, хӀокху чу а довлий, къамел до-кх вай, и всё, кхин хӀун деш ду вай? Ваьш цӀераш язо а ца доьхуш, Ӏаш ма ду вай хӀинца. ТӀаккха вайна хьалхара цхьа а ву, Европа йогӀур яц, я Запад йогӀур ма яц вай гӀуллакх дан. Вайна хаа ма хаьа, кто чем дышит. Вай сацо дезаш ма ду вайна юкъахь дерг. Аса, Мурад, дац, вай ваьш коллективно, дац, собираться а деш, дац, тӀаккха вуй иза, диаспора яла, кхерг дала, шу хӀунда дац бороться деш за свою свободу, аша хӀунда ца дуьйцу яр? ХӀара кхо канал бан юй вай, и ЧДП ю, хӀара Маршо ю, иза Пхьармат ву, дац, и хӀума дуьйцуш, и олуш кхин цхьа а ма вац, и хӀуманна тӀехь, дац, а тӀаккха и вовшах а кхетта, дац, эца Европина кхечарна гайта дезаш дацара вай солидарный дуй, вай вовшийн тӀехуьттуш дуй, ваьш нах дуй, вай вовшийн кхечу вешан диаспораш юй, цхьа борш нах дуй, цхьа вешан хӀуманна тӀехь лаьттар долуш дуй, цхьа хӀума гойтуш ма дац, хӀокху хьалха а йолу хӀара хӀумаш дац, ара а йолу и блогерш, и млогерш дац, царах вешан я цхьа Европа яц, Запад яц, цхьа а вац, тӀаккха вай Абдуллачица а дина дац, хӀара кхо канал йоцург хӀокху чохь самый больший собираться деш дац, цхьа тысяча стаг хилла дац, кхин хир вац иза дац. ХӀара вай бай дуй кхин, цхьа а ма вац цигахь, дац. Мила ву цигахь? Я Тумсо ву, я Мумсо ву, хӀунех динарг ву, я Аслан ву, я Идигов ву, я Закаев ву, мила ву цигахь? Со кхета, ахь дуьйцучунах со кхета, ас бохург ду. Хьой, сой хӀокху чу валар доцург вайша кхин кӀаддеш вац. И хьуна хаьа, суна хаьа. ХӀокху чу а ваьлла, хӀара вист хилар доцург вайша цхьа хӀума деш ма вац. Вайша ваьшшина гӀуллакх деш, чохь Ӏаш ма ву. ХӀокху чу а волу ваьшшина хан ма хилла къамел до вайшинна, и всё. Вот мы должны с тобой выйти на публику, эфире вала веза вай шиъ. Канал Ӏаделла деза. Хаза вахийна, со нохчи ву, со нохчи къоман цӀарах къамел деш ву. Суна хӀара а лаьа, важа а лаьа, суна хӀара таг, хӀокху таг лелош дерг лар тӀехь ца хета. Я хӀокху Закаевс лелош дерг суна лар тӀехь ца хета. Идиговс лелош дерг лар тӀехь ца хета. ХӀунда ца хета? ХӀо меттехь хӀара ду. ХӀо меттан конституци ю кхера. ХӀорш исламский государство ян гӀерташ бу. Суна и оьшуш яц ала деза вайшиммо, ваьшшиммо мила ву дӀа а гойтуш. Вот тогда с тобой свяжутся люди. Кхетий? Ну, хьой сой вайшиъ ваьшшин чохь Ӏаш, ваьшшин гӀуллакх а деш, наггахь хӀокху чу а волуш Ӏаш ву вайшиъ, ву вац а, я вайшинца бала ма бац цхьаьна. Хьая вай йийца хир ю, цу ма тӀехь дац, бакъдогӀу дац, чу а ваьлла дац, сайн гӀуллакх деш, Ӏаш а вац со, цӀа Ӏийна а вац со, дац, адамалла лелийна а ву, адамалле тӀехь чекхволуш ву, шен-шен хӀуманна жоп дала деза. Бакъду дац, догӀу эфире вуьйлуш, эфирехь ву-кх со данный момент, со мила ву а хаьа, хьенан ву а хаьа со, мичара ву а хаьа со, дац, мел йолу, И ца боху, вахархо, хьан нахана бехкаш дохучехь дац, хьай сайн гӀуллакх бан ас, вайшиммо бехкаш даха вариант яц, вайшиъ дӀа а лечу Ӏаш ву. Дала дӀа вац, со гучувала веза. Со мила ву хаьа, хьенан ву хаьа, ас хьуна хьалха а дагадогӀу, сайн фамили аьлла, сайн цӀе аьлла, спецслужбаш массарна а хаьа, сан цӀе а хаьа, сан фамили а хаьа, сан вара да мила ву хаьа дац. ХӀинца суна и девзаш, и лело а хууш далахьара, чу а ваьлла дац, юьхь-сипат гайта а проблема а яц дац, цаьрга цхьа хьал дӀакхоллур валахь. Ну, факт тахана хӀара деш а ду, болх беш а ву, сайн хӀума аьлла дац, ара а ваьлла, со лелаш валахьара, сайх вешар вацара со, Делан дӀа вешар вацара, цундела хӀокху чу а вогӀий дац, сайн нохчийн хӀуманах дог лозун дела, дуьйцуш а ду, олуш а ду дац, со мила ву хаьа, хьо мила ву хаьа, муьлххачунна а хаьа, цхьа обязательно дац, чу а довлар дац, и юьхь-сипат гайча хӀун хьалха долуш ду вай дац, хӀун хьалха делла вай дац, хӀун гучудер ду вай дац. Вахархо, хьо хьаьнга леладе бахахь и, тӀаккха хьо хӀокху чохь и хьехарш деш ву, тӀаккха хьан дан деза и, ахь хьо а, со а, вай шадерг дӀа а луьйчу Ӏаш хилча, цхьа тӀаккха ша нах лелаш бу-кх, конгрессе боьлху, кхечанхьа боьлху, хьой сой дӀа а луьйчу Ӏаш хилча, шайн луъург леладо-кх цу наха. ТӀаккха хьаьнга де боху вай иза? Хьан дан деза и вай тап аьлла Ӏад Ӏаш хилча? И ма бан ас хьоьга, хьоьга бехк боккхуш вац со, вахархо. Ас образно боху, и сайна тӀера вахьа дуьйцуш ма ву со, и со а бохуш, къамел ма до ас, хьо вуьйцуш вац со. Образно, чтоб все это слышали, вай дӀа а луьйчу Ӏаш ду, вахархо. И нах гуш бу, нахала бевлла бу, Украинехь бу, Америкехь бу, массо а Ӏуьрга гӀерташ бу и нах. Цундела цара уьш гуш бу дуьненна. Хьой со гуш вац, вайша мила ву ца хаьа нахана. Кхетий хьо, дуьнен чохь болу нах ма буьйцу ас хьоьга, вай ца дуьйцу ас, вай вовшийн девзаш ду. Но дуьненна ма ца девза вай, хӀокху чат чу гӀевшина Ӏаш ду. И баха ас, уьш гуш бу. Царна дуьхьал ваха ян езаш ву баха ас, со ара а ваьлла, если со, и нах сов ца гӀерташ вуй со, ас ара а ваьлла, дӀаала дезаш ду, Америкехь ала деза, Европехь ала деза, хьовсал, хӀара нах а исламский государство ян арабевлла бу. ГӀазкхашна дезарг дан арабевлла бу хӀара нах. Тхо хӀокху нахана реза дац, тхайн ницкъ кхаьчча, хӀокху наха хӀара нах совцор болуш ду, ала деза ас. Америкига ала деза, Европига ала деза. Кхетий хьо, тӀаккха хуьлуш ю и движение, иштта тӀаккха дӀайолу. Мурад, тӀаккха вай Аллахьан мостагӀа ду эр ма ду цара. Цара вай Аллахьан мостагӀа ду эр. Иштта-вуьшта олуш ма дай вайна, с первых дней дуьйна атеисташ ду аьлла, тӀе печать тоьхна ма яй вайна. Мурад, иштта нийса дала де, тӀаккха нийса кхетар бу хьан дуьйцучунна. Вай тахана дийнахь. Булат, Булат, хьо а кхета, вахархо а кхета, со а кхета нийса. Вай нийса кхета, просто бакъдерг вайна тӀелаца ца лаар ду. Нийса кхета, Мурад, вай тахана. Дика кхета. Просто цхьа серьёзный хила ма деза вай, всё равно. Хьажал, Мурад, вай тахана юьхь-сибат шадерг гуча а даьккхина, гуча а девлла, хӀинца вай ма-дийццара хӀара гучудаккха, хӀара нахала даккха вай тахана йиш яц. А цаьрий и гуча а баьлла, нахала а баьлла лелаш болу церий йиш ю, хӀунда аьлча цара ислам вовшах токхуш дац, цара ислам бехк буьллуш бац. ТӀаккха церан атта ду и. Вай ша долу къоман исламехь, вай бусулба ду бохуш, нахала даьккхина дуьйцуш бу уьш. ТӀаккха вай нахана массарна а боккъала шаьш бусулба ду моьттуш Ӏаш ду вай къом. Оха юккъера цхьа шиъ ара а ваьлла, тхо ду нохчий, тхо халкъан хьалха дош дала арадаьлла, хӀара бахкаш болу. Ма дийцахь, аша и къамелаш деш, боккъала а и нийса ду бохуш, иштта Ӏаш ду вай, ма дийцахь, хьуна чӀогӀа дика хаьа ас хӀун боху. Революци иштта бен йоккхуш яц, Булат. Собар де, революци, Мурад, хьо революци яккхале, хьо нохчийн къоман цӀарах цхьа хӀума хьо дуьйцуш валахь, Булат, ара а ваьлла, хьо мила ву вовзийта, де деза вай къамел. Собар де, цкъа оправданиш ма ейша просто, нийса боху ахь аьлла, и нийса дуй хаа ма хаьа, хьуна а хаьа, массарна а хаьа. ХӀун боху? ТӀе ца йиш и просто, хьийза а деш, шайна оправданиш ма леха бах ас, шуьга бах, сайга бах. Цхьа оправдани лоьхуш вац, хьал, хӀинца ара а доьлла вай ша дерш, хӀокху чохь хьо, со, вахархо, кхин цхьа маса хилийла вай. Ца боху, Булат, тур топ даккхий, ара вала ца боху ас хьоьга. Хьо хьайн хӀуманна сагатдеш вуй хьо, оцу наха лелош долчу хӀуманна реза ваций хьо хьайн цӀарах. Хьо а, со а, ваьш а мила ву дӀа а гойтуш, лап аьлла, вахьа а хиъна, вай шинна къамел дан деза бах ас. ХӀокху наха лелош долу хӀума лартӀехь дац, тхо реза дац, тхайн ницкъ кхачахь оха цаьрга и дойтур дац, ала деза вай бах ас. Кхетий хьо? И бах ас, кхин хӀума ца боху. Ну, вайга и если далуш даций, и дан вайгахь тахана пока доьналла даций, цӀокан чуьра ара а дуьйлуш, хӀокху чохь вай къамелаш дан ца оьшу бах ас. И кхин хӀума ма ца боху ас, лицемерить дан ма ца оьшу вай. И хьан ойланаш ю, и хьан ойланаш ю. Ахь бах и. Тахана ву хьо. Ахь ма бах, ахь ма бах, хьо лелахь, хьоьга нисса цхьана кӀиранахь дӀадоккхуьйтур дац ахь дуьйцуш долу хӀума. И ахь, и хьан хьекъалца боху ахь. И хьан хьекъал ду. Хьо тахана вайн тӀехӀотта лаьтташ долу хӀокху хьоло хьоьга цхьана кӀиранахь къамел дойтур дац ахь ма бахара. Цкъа хьалха вайн тӀехӀотта болу бала буй? Цкъа вайн тӀехӀотта лаьтташ болу. Вай пока оцу тӀе долу доьналла дац вайгахь. Аш со хьоьга ладугӀуш а, со цхьа ала луучунна, ахь соьга цхьа а хӀума ца олийта. Хьуна лаахь, ца лаахь, ахь ма боххур хилийла лаьа массо а хӀума. Хьуна тӀаккха кхечо дуьйцуш долу хӀуманна ладогӀа цхьа жимма чидам бац хьан. Оправданиш ма леха бах ас. Оправданиш лоьхуш ма вац со хьоьга. Вайгахь лело доьналла доцуш долу хӀума, доьналла дац сан пока ала деза вай. Оправданиш ца лоьхуш. Ала деза, хьан муха дика ду тӀаккха, хьо муха хӀун боху ахь, ара а делла вай ша дерш дӀа а хӀиттина, вай дӀа а гойтуш, вай дуьйцуш долу хӀума дӀадийца бах. Жамбулат, Тузик, Музик, Идигов, Закаев дӀа а левчӀина Ӏаш буй и нах? Цаьрга далуш дерг ца далуш ву хьо, сой. Иш бусулба цхьаллигал цхьана агӀор харц деш бац хӀинца ахь бийцинарш. Цара адаме бусулба хӀун ду дӀагойтуш дац оцу наха. Иш бусулбашций бу, бусулба гӀуда юккъе бусулба а доьллан. ДӀагайта тахана, например, и антитеррор, со оцу антитеррорин бехкаш дехьа ву-кх со, хьо боккъална хьо даггара лелаш валахь. Хьан гуча ваьлла, хьо нохчийн къоман мила ву хоуьйтуш, дӀакхехьа и некъ бехьа ма ву со тахана, например, я его уважаю, потому что он это сделал. Дийца антитеррорна гуча а ваьлла дуьйцуш ву-кх, хӀинца хӀунда ца боху ахь цунна гуча а вале дийца? Цунна бехкаш бехкина-кх ахь, и гуча воцчунна гуча а вале дийца. Ала хӀума дац. Ас хӀун дан деза боху, цунна ала хӀума дац. ТӀаккха дац хьан цунна ала хӀума, цо бакъдерг хьан бохуш долу дела, ахь хӀун эр ду цунна? Ас цундела бахьа и гуча а вале де аьлла, и гуча а ваьлла къамел деш ву, теперь я его поддерживаю, ма боху ас хьоьга. Я его поддерживаю теперь. Цундела вай массо а къоман цхьана Ӏуьрга дӀа а лечу, да? Ӏуьрга дӀа а лечу, цӀоканчуьра ара а вуьйцуш къамелаш дарх несерьёзно боху ас. Кхин хӀума ца боху, Булат, и хьайга ца далахь, хотя бы нийса боху аьлла, Ӏад мукъа е. Оправдаться дан ма гӀерта. Дуьйцуш долу хӀума гӀеххьа оцу бага, оцу бага кхуьйсуш ду-кх ахь вай, ахь дуьйцуш долу хӀуманца. Кхин цӀелли цӀа нийсо ялур йоцуш чекхдаккха боху-кх ахь вайга. Ахь боху дахь тахана ду вай, кхана-м дац. Дац, дац. Мурад, Булат, дела, доккхий дара шу, дац, хьуна ма хаьа, и цхьа ши дош алийтийша, бехк ма биллаш. Вай къам ма тахана кийча дац, Мурад, ахьа ма боху, вот на этот разговор масса не готова. Кхетий, вай дӀа пока, вай кху чохь далуш дерг, уггар диканиг вай далуш дерг, хӀара кхетам дӀакховдабар ду. ХӀара кхетам дӀакховдийначул тӀаьхьа, нах оцу цхьана кхетаме баьхкинчул тӀаьхьа, тӀаккха уже ара а довлуш, диста а хуьлуш, иштта а ду, вуьшта а ду олу. Собар де, собар де, цхьа минотан собар де. Цхьа минот собар де, цкъа, нохчо, цхьа секунда, шу боккъална хӀара некъ нахала баларна кхоьруш сагатдеш хьолчохь ду шу, я ас дуьйцучунах ца кхеташ ду шу? Соьга хеташ, со-м ца кхета, Мурад, ахь дуьйцучо. Дац, Мурад, шайн дац, Мурад, Загаев гӀер, донаш беш, шайн тхьаьвнаш а болуш дац, шайн бух а болуш дац, шайн движение йолуш бохкуш бу дац, со тахана араваьлча дац, со а дӀакъовкъор ву, важа а дӀакъовкъор ву, дониг дӀакъовкъор ву дац, дониг а бехвийр ву, дониг чам боцуш воккхур ву, эцу Ӏедало дац, кийча дац. ВагӀа, вагӀа, хьо чо компьютерчу запятая яьлча, ийна вац хьо. Дац, со къамел ма де. Кхераш вац хьуна, дац. Мурад, хьо нийса кхета веза, сума тӀе, дац. Ничего себе, дац, уьш шайн клише болуш нах бу уьш, дац. Шайн мел йолу журналистик, журналистик, хӀун яха динарг, эцу гӀазкхаша эца а эцна, бохка а боьхкина, дац. Шайн бух болуш нах бу уьш. Цара шайн юьхь-сибат гойтур ю, хӀун яха динарг дийр ду, дац. Ну, бакъ ду хӀара тахана дуьйцуш дерг, дац. ХӀара тахана олуш дерг, хӀокху нохчийн хӀума дуй, дуьйцуш долу хӀара хӀума дуй, кхана Ӏуьйрина дац, со саннаг, со кхин верг, кхин верг, тахь аьлла дац, вахьа а таьӀина дац, кхана хир дацара, лама а хир дацара. А цара победа йоккхур ю эццехь дац. ХӀара тахана а дац, хӀокху тӀехь болх беш хьадогӀуш дац, просто так дацара, Мурад, ма хетадий эцу кепара хӀума дац. Хьо хӀунда вац тӀаккха ара а ваьлла дац, эцу кепара дац, лелош дац. ХӀокхахь и хӀумаш дуй, хьо нийса ву аьлла дац, хьоьга масийттаза элира, хьо нийса ву хӀума тӀе аьлла дац, ну, бакъ дуй дац, яхьъя даха ма гӀерта, хӀума лехьо ма гӀерта, хьуна мичахь гина дац, хьуна маца карийна дац, уже диъ шо хан ю хьуна, хьуна мичахь гина тхо санна накъостий, а, мичахь гина хьуна, а хьо тхо дахьа а даьхна дац, тахана эцу юкъе кхийсаволло, борш дац, догӀа гӀерта хьо тхо дац, чам боцчу да гӀерта хьо, цаьрца дов а ца хуьлу, я борша а ца хуьлу, я къоьнахалла ца хуьлу, теш-бехк бай цаьргахь бан а бац, и теш-бехк тхуна байта гӀерта хьо. ХӀун лаьа хьуна? Хьо велина, хьо кхин боьрша йоцуш, хьо чохь хӀун деш ву дийцахь, вагӀархо? Кхин боьрша йоцуш, хьо хӀун деш ву хӀокху чу? Валла тӀаккха хьо хьалха вале, тӀаккха валла хьо вейтийта цаьрга. А? Шуьга хьан боху, шуьга вейтий тӀом бей, шайн юьхь-сибат гайта ваьш воцучул стаг хӀокху чохь даккхий къамелаш ма де, багӀой, кхин хӀуманца хьо хӀун деш ву, ала хӀокху чохь хьо хӀун деш ву? Хьо хӀун деш ву? Со шу тан чу волу. И ЧДП хьалха йохуш йолу, и къастийна йохийна юкъа оцу питана юкъадинарг мила ву? А? И хьадийца соьга, Мурад. Элементарно, хӀокху чохь Конституци, каждый статья дӀаеша аьлча, сан и еша хан яц я аьтто бац бен таг ма ву хьо, вагӀархо. Хьо кхин хӀун дийца волу хӀокху чохь? ВагӀархочун бехкаш бехк ма гӀерта, Мурад, хьо хьан бехк била гӀерташ ву, хьо? Хьо Ӏа тӀе дӀавала, Ӏа тӀе, хьай цигахь Ӏа тӀе виц ца хуьлуш. Хьо велча дӀавала, хьо. Хьо. Вообще, дӀадоладала кхечунна тӀера доладала дара иза, юха цхьа кхечу хӀуманна тӀе дара иза. Вообще, у меня есть разумное предложение. Ибрахим, шу вист хуьлуьйту, хьо, тоже собар я. У меня есть разумное предложение. Во-первых, насколько я понял, Мурад боху, окху Европехь маьрша Ӏаш берш буй, царна еш как бы упрёк куьй, цӀера волу тагин цхьанне самоубийство е бохуш, суна хетарехь цо бохуш хир дац. Это действительно цхьа лартӀе хӀума дац, и тӀаьхьа волчун, короче, восстать дай хьайн, короче, расстрелять вайта бохуш. То есть, цундела цӀера берш вообще исключены. Цаьрга цхьа а хӀума ала а даже тюрьма чохь болу нах бу уьш, автократический, теократический режимехь болу нах бу уьш. Цундела цаьрга вообще цхьа а дан, суна дага а ца догӀу, даже цаьрга цхьа хӀума ала, юьхь гайти, хӀума али. Наоборот, ма гайта эр ду-кх ас, цо ша гойтур ю аьлча, хӀан-хӀа, ма гайталахь, ма гайталахь. Тхо кхузахь маьрша ду хьуна, тхо, на нас эта обязанность лежит, всё сделать. Вы там, короче, аш просто даже кху чу а ваьлла, вистхила даже, анонимно даже кху чу а ваьлла, вистхила уже йоккха мужество еза-кх цу цӀа Ӏаш верг ву. Сол в тысячу раз больше кху сайн паргӀат Европе Ӏаш ву. Цундела цӀерачарна вообще упрекать их ни в чём нельзя. Абсолютно ни в чём нельзя цӀера берш упрекать. Но суна, я не знаю, вахархо цӀахь вац, цӀахь вац метташ ву нах тера ду, Мурадин, Булат а, может, цӀахь вац метташ ву нах тера ду, цунна юьхь а гойтуш цӀера, короче. Не, не, аса объяснить дон, хьо велча, хьо нийса лаш. Йиш ма яц, самоубийство йиш ма яц, вайн оьшуш ма вуй, Мурат ву вайн оьшуш, Булат ву вайн оьшуш, вахархо ву вайн оьшуш. То есть, из-за какой-то недоразумения возникли хӀума ду шуна, ша кхузахь Ӏаш чехьа хӀун Ӏаш бу ша бохучу нах тера дара цу. Суна ца хаьа, боху, сейчас Ибрахим меня тоже поправит, если я не прав. Но это совершенно не один одно говорит, а другой про другое говорит. Другой про другое говорит. Там вистхила, Ибрахим. Цигахь просто хӀун ду, Мурад са цхьаьнгге хӀума де ша ма вац иза, как бы, цхьа и боху дац цуьнан, посыл не в этом. Посыл, если ты хьо доккха къамел деш валахь, так ты тоже из себя что-то представлять должен. Посыл просто иштта. А Булату это вообще раз, Булатик просто Мурад аьлла кудар. Просто подтверди это же, так, боху дара цо, а не обращение это Булату. Делахь, и, короче, всё равно эмоционально дара Мурад. Всё равно эмоционально, поэтому цхьа никто не понял. ЦӀахь волчуьнга юьхь гайта баха. Африка юкъа ло, леопард юкъа ло, дӀавахар санна ду-кх. Не, не, и дац, и дац, и син. ЦӀахь волчуьнга делахь, муьлхха а делахь, цхьа ша как бы ца деш долу хӀума, нагӀи цхьа хӀун дина, мина цхьа лозунгами цхьа хӀумаш дийцарах, цхьа хотя бы соответствие дан ма деза цхьа. Бехк ма билла, но цӀахь верг вуй, кху чу лозунг шийца а даже хьуна, цхьа ши ведар хьуна, мужество еза хьуна, майралла еза хьуна. Хьо цӀахь валахь. Ну, разница же есть. Вайн тӀехь ма ду, царна тӀехь ма дац, они же не в тюрьме, они в концлагере под открытым небом. У них не, Советский Союз санна ма ду, Советский Союз арахь верг может работать на благо Родины. А тот, кто внутри, он в системе, он ничего не может сделать. Он вообще даже... Ну, конечно, там же это ко всем относится, и к тому, кто это лозунги говорит, он же тоже как бы и к нему это относится, и к тому, кто его критикует. То есть, если ты лозунгами говоришь, кому ты это тогда говоришь? Таким, как ты, кто в тюрьме и у кого родственники в тюрьме. Цхьа иштта хуьлу иза. Со кхийтира цунах цигахь, хӀума а дац просто. Да, иштта ду иза, к сожалению, всё это так есть, но мы не можем как бы сейчас опередить события, просто информационно болх бен, пока вариант яц кхузахь Мурад да кхибаша. Кто-то, да, ну, будет говорить лозунгами, кто-то будет по-другому. И... Нужно как бы уточнить, что цу цӀера берш бу, Со аравала везаш ву, сиха объяснить дина, араволу со. Ас и де а ма ца багӀи цхьаьнгге, просто къамел къамеле делла тхайн хьера девллачехь уже дӀааьлла ду иза. Ас боху, вай цхьаннахь гуш ца хилча, вай ваьш некъ предлагать беш ца хилча, вай цхьанна ду дац ца хаьа, хьан гуш берш хӀорш бу боху ас. Америкехь, Украинехь, массо а де букъехь Ӏаш берш хӀорш бу. Цундела они нас всех видят бедуинами. Чтобы показать, что не все чеченцы бедуины, вай ваьш дӀа а гойтуш, дӀагайта деза вай некъ, вай царна реза ца хилар, тӀаккха бен хуур дац кхара, тӀаккха бен кхара вайца къамел дийр дац. И бохург дара сан и начале. Кхетий хьо, юха? Хьа, ва, хьа аьлла, дӀадоладелча, тӀаккха ас дӀабаха. Вай хӀокху чохь дерс дина къамелаш дан ца оьшу боху, если вайгахь кхин дӀадаха доьналла ца хилча. Хаза спокойно къамел дан деза, делахь иза важа олуш. Кхетий хьо? И всё. Мегар ду тӀаккха. И дӀаолуш, ден дели, да, начале иштта дацари. Да, и дӀадаьхка деза. Да, сихха ца луш, юкъера дӀадаьхка деза, цу чохь баккхийнаш боху ду. И суна просто со кхета муха ду. Все мы хотим, чтобы раз на опережение что-то было, но иштта опередить ца яло и событиш. Пока у нас общество чуть-чуть не подлеченное, пока у нас не будет, я тоже тысячу раз иштта, Делла, хӀинца къамел дичи ваха хиъна, вот, и партийный цхьа хӀума лелош хенахь, цига раз яла на контакт. Нах юкъа боху, там, жуьгти валлахь, там, какой-то там, хӀун яра сайн, украинец валлахь, кхин валлахь, то есть, церан цхьа представительш раз яла контакте боху, шу мас ду, хӀун движение ю шу, туда-сюда олий хӀотта. А тут через одного, через два шпигунами понапичкано. И ты не, даже хьайн долу хӀума иштта удержаться далуш, иштта положение хуьлу кхузахь. Цундела цхьа раньше времени наперёд мы не можем как бы опередить вот это событие. И лозунг шех, брат. И лозунг цхьа танки тӀе а ваьлла, цхьаволчара, чохь лозунг ца дац, цхьа юьртахь вай хӀара деза, вай хӀара, вай муьлш ду, да? Оха чохь кхо-виъ стаг бен, вист хуьлуш вац, дац, примерно. Эвел, тахана суна дӀадоллучу хенахь, и хӀума гена далахь, Мурад бохуш, нийса ду Мурад боху, суна хьахетарехь, вай дан муьлш ду бах, вай муьлш ду ца хаьа цхьанне. А и нах массо а меттехь бу бах. Ну, и долуш гена делли, хӀума сацийчарна, дӀадаьлла цхьаверг ца кхеташ хуьлу, особенно ца кхетта цхьаверг. Да, вовший ца, алам, Со за любой кипиш ву, кроме голодовки. Всё, всё, всё. Вай кичкун. Нийса ю къамел, просто церан направленный хила езаш яц, и церан берш сравнивать бан безаш бац. Да, да. Это абсолютно исключено. Это провоцирование их на самоубийство. ХӀара болх бац, чохь беш болу бистхилар, дистхилар, хӀара хӀума, хаза нехан санна гӀардаьлла, сел стомар дийнахь къамел деш ву со цхьана чат чохь. Цхьа жуьгтийн йоӀ чу яьлла цу чу, йоӀ аьлча зуда ю, и дика хан йолуш. Цо боху, TikTok чохь около 20 нохчий вевзара шена боху, бусалба дин чуьра, короче, арабевлла, типа, шайн нохчаллехь. Ша цецъяьллера боху оцу хӀуманах оццул. Европехь Ӏаш ю ша боху, Европехь дукха нохчий бевза шена, шайн нохчаллехь бу уьш, хӀуй, эц дин хьокъехь просто ца баьхьа боху гергара нах, там, нах кхетар шайх боцу дела. Иштта дӀахаийта, ма-дарра дӀаала а ца боьхьа, но и нах вуьшта Европехь шена дуьхьал кхетча, иштта по личности ша къамел деш, дуккха нах бевза шена, дуккха семьяш йовза шена, я очень рада бохуш, цецъяьллера-кх. ХӀуманах хуьлуш хаза нехан санна боккха пайда бу, нах шайн нохчалле юхабоьрзуш бу. Делахь, баьхьаш бац тахана нах, хӀунда аьлча, цхьа валар висарий, цхьа зуда яларий, цхьацца моменташ ю-кх вай, оцу динца связанный, цхьа переплетение хилла, цхьа сплетение хилла. Цхьа цунах дукха нах баьхьаш бац, и шайн позици ма-ярра дӀагайта а, дӀаала а. Вай сиха ду, аша ма боху, иштта бежать впереди паровоза дан ца деза вай, цхьа жим собаре вай хилчахьана, Дала мукъалахь, шадерг шен метте дӀанислуш ду, дӀахӀуттур долуш ду. Нийса ду. Ну, просто иза ду-кх, в принципе, Мурад ша изначально аьлларг иза ду, суна хьагуш дерг, цхьа лозунгаш. Хьо, например, цкъа Ӏаш валла, миччанахь валла, когда ты лозунгами говоришь, неподкреплёнными, иза тоже. Ну, с другой стороны, Ибрахим, вай, бала, вай даимна бохуш ма ду цӀахь волу стагиг, не то что цхьаъ дема. ХӀокху чохь а вист ца хуьлуш, ла а дугӀуш, Ӏад Ӏе бохуш, хьадогӀуш ма дуй вай цӀахь Ӏаш волу стагиг. И прекрасно хаьа вай, ну, кхарна а хаьа ас хӀун боху. Ну, цхьа оправданиш ца лоьхуш, дац, хала ма дац и, со вала, мила вала, дела, пока и сан аьтто бац хьуна. Я цӀахь болчарна сагатдо ас, я эхь ма дац и, ас ма ца боху, тур-топ даккхий, цхьаьнгге аравала. Ну, вай цхьа бехкаш дохуш, цхьа хӀума дуьйцуш вай хилча иза тӀаккха, на примере гайта дезаш ду и хӀума. И бала ас хӀокхарна бехкаш дохуш ма вац со, кхерга арадовла бохуш, призываш еш ма вац со. И ду кхуза. Просто нийса ца кхетта хир ду, ас къинтӀера довлар доьху, Булатиг, вагӀархог сихвелла, со шу. Цхьа ма дац, факт ю кхин тахана, дерг ду а дуьйцу, дерг а тахана. Вовшийн муьлш ду, даже не то, что охьаховша. Оцу чохь вовшийн муьлш ду ца хаийта баьхьаш дуккха нах бу-кх, дерг ду кхин. Тахана, и цунна новкъарло хила гӀуллакх дац оцу хӀуманна. Тахана. Дала гечдойла хьуна, кӀентий, дац. Дала массарна, вайн массарна Дала гечдойла, дуккха хӀума довза а девзина вайн, диъ олуш шу а ду вай вовшийн девзаш долу дац. Дуккха хӀума хьакъехь чекх а даьккхина вай, лела а лелла вай, дийца а дийцина вай, цу тӀехь вайна юьхькӀам а хилла, дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь а хилла, бух балош хӀума а хилла, бух боцуш долу хӀума а ца кегийна вай. Кего дагахь дац вай, Дала мукъалахь. Тахана иштта вайна тӀехӀоьттина таг а вац, вай ваьш ара а девлла, вай ца я спонсорш бац, я вай цхьа а оьшуш таг а вац вайн, в каком смысле дац, я гӀазкхий бац вайн тӀехӀиттина, я догӀу муьжгий бац вайн, я догӀу жуьгтий бац вайн тӀехӀиттина, дац, Запад яц, Европа яц, вай ваьшкара ара а девлла лелаш нах ду вай, дац. Вайна тӀаккха дуьхьала, шуна хаахь, ца хаахь дац, онда ницкъ а бу эцу хӀуманна тӀехь дац. Вай шадерш а тахана дац, ара а девлла, вай цара 5 секунда гасить дийр ду. ТӀаккха хаа деза вайна и хӀумаш дац, и ца хууш хила ца деза вай. Ас шуьга массаьрга а аьлла, со дуьххьара чоьхьа ваьлча дуьйна дӀа а аьлла ас шуьга дац. И ещё кхо шо сов хан ю иза дац. Со вац образованный, со вац политик аьлла дац. ТӀаккха хӀинца тахана хӀинца сайна и юьхьдоьлла тоьхча суна хала хета эцу хӀуманна тӀехь дац, хӀунда хета суна и хала дац, и конституци йийцахьа аьлча дац, вай со санна волу необразованный таге конституци муха юьйцуьйтур ю, а? Уццул хьекъал доцуш шу муха хир ду дац? Со образованный таг вац ас шуьга аьлла, ас муха юьйцур ю и, ас муха дуьйцур ду и дац? Сайна айса лелла долу хӀуманна тӀехь бай кхин хьекъал доцуш волу таг ву со, дац, простой таг ву со, дац. Цхьа образованный таг хила везаш ма ву и конституци йийцуш валахь, важа дуьйцуш валахь, цхьа хӀума хила дезаш ма ду эццехь, и хьаийллина и чат дӀаяхьа, и образованный, цхьа хьекъал хила ма деза цуьнан дац, эцу хӀуманна шен бух балош, дац, цунна хьекъал кхача ма деза эцу стеган дац, цхьа простой вахархо, со санна шу а ду бахархой, вай шадерш ду, но факт другое дац, эцу хӀуманна хьекъал кхочуш хуьлу, эцу хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш хуьлу, и хӀума девзаш таг а хуьлу дац, цунна и муха, тӀаккха хӀинца тахана хӀокху чохь къамелаш деш лаьтташехь дац, хӀинца цхьа таг чу а веана дац, цо и цхьа вопрос задать дан дуьйла деш, ваьшкара отвечать дан дуьйлало-кх вай дац, за собар де аьлла дац, хьажал вайна юккъехь хӀара ву хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш, хӀара ву политик йовзуш, хӀара ву экономик йовзуш, хӀара ву хӀунех динарг девзаш аьлла дац, и нах къамел дайта а ца хаьа вайна даже. Настолько дац, глупый хӀумаш ду вай таханлерчу дийнахь дац, и цхьа вай муха ву, ара а девлла дац, ас ара а ваьлла дац, байракх айбина, ас хӀун дийр ду дац, суна и девзаш ца хилча, суна и лело хууш ца хилча, и хӀума дац, тӀаккха соьга и де муха богӀур ду, хьекъал хила ца деза, со ара ваккха дац, вукхеран хьекъал кхача ца деза, дӀавала, ахь кхана Ӏуьйранна юьхьа ду тхо аьлла дац. Иштта хьалха а бех, и колхозникаш хьалха а бех вай, хӀара шолгӀа тӀом а баьккхи вай. ТӀаккха хӀара дуьне мел ду дац, колхозникаш аьлла представлять деш ма ду вай, юьхькӀам хуьлуш ма бац вай. Цхьанне агӀо, хӀара любойниг блогер хуьлуш ву, любойниг политик хуьлуш ву, шега-шегара хӀумаш дуьйцуш бу, и хӀумаш вай муха магуьйтур ду дац, муха иштта цхьа хила ма деза вай эцу хӀуманна тӀехь. Бакъ ду иза. Ас сайгара боху шуна дац, дан ма дара боху шуна дац, цхьана минотан, цхьана секундан дац, ас цара хӀара дийр дара, я вукхара важа дийр дара, я сан доьзал суна реза хир бацара, сан цӀахь берш реза хир бацара аьлла дац, эцу хӀуманна тӀехь озавелла ма вац со. Единственный дац, со озавалар дац, сайн лела хуур дуй теша эцу хӀуманна тӀехь аьлла. И ду-кх сан. ХӀокху дуьненна хьалха суна хуур дуй теша нахала а ваьлла дац, сайн юьхь-сибат гойтуш дац, лела хуур дуй теша уццул Деналла соьгахь дан ма дац, уццул хьекъал дан ма дац соьгахь. Дац, и ду-кх со озавалар дац, кхин озалуш хӀокху дуьнен чохь цхьа хӀума дац. Суна ца лаьа шу, сайн нохчий нах, шу юьхьӀаьржа хӀитта а ца лаьа суна, дац, со бахьанехь дац, со бахьанехь дац, и сайн хьекъал ца кхачар дац, иштта хила деза бохуш, ас цкъа а хеда а ца до и хӀума дац, шуьга а массаьрга а ала а олу ас, ма хедадахьара аша и хӀума олий дац, ший-ший агӀо а хилар и цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и вай тахана хӀара беш берг болх бац бохург дац, хӀума доцург ду бохург дац, и всё равно дац, дош дац. Болх а бу хӀара, хӀокху тӀехь деш, шен бух а болуш агӀо ю хӀокху тӀехь, хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна нах, дуккха нах дац тӀе а хӀиттина вайна, дуккха накъостий карий вайна дац, дуккха агӀонаш карий вайна дац, ца эшара и хӀумаш дац, дийца дац. Вай Дала гечдойла вайна вовшийн юккъехь дац, но факт ю иза дац. Вайна хаа деза, вешан хӀуманна тӀехь вай арадевлаш дац, вай кхана Ӏуьйранна гасит дайта ца деза вай. Вайна хаа деза, вешан бух болуш арадовла деза вай. И бух боцуш ара а девлла дац, юьхьӀаьржа а хӀиттина, кӀезий а хилла дац, юхадерза ца деза вай. Чекхдаккха дезар ду вай, и хӀума дац. А тахана хӀокху чохь диста а хуьлуш, чекхдоккхуш хьадогӀуш ду вай. ТӀехь юьхь-гам хуьлу вайн, накъосташна хьалха хуьлу вайн, лулахошна хьалха хуьлу вайн, нехан нахана хьалха хуьлу вайн. А кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀитта йиш яц вай, юха повторяться а деш дац, хӀара колхозник шайга ара а ваьккхина дац, вай хӀун политический жизнь хьур ю вай, хьур яц дера дац, развитый хила деза вай, цу хӀуманна тӀехь дац, тӀаьхьакхиа деза вай. Со вели шуна, баркалла шуна, Дела реза хуьлийла. ВагӀаргӀо, со кху Европе хьавеанчу хенахь, суна конституци, политика, цхьа а хӀума вообще хӀун ю ца хаьара. Вообще. Со а вац хьуна полный школа яьккхина вац хьуна, цхьа а образование йолуш вац хьуна. Это не оправдание. Если ты хочешь добиться, если ты хочешь этого действительно, ты добьёшься. Цундела суна ца хаьа, и со Мурад, суна дац, цхьамме дац хьехарш дан оьшу аьлла. Ма де суна хьехарш дац, не надо мне хьехарш дац. Собар дайшта, собар дайшта, секунду. Ши давай. Асан, асан, собар дай. Мурад, вахархочун ахь шега дуьйцу моьтту, а юха и дуьйцуш хилча дац. Он не понимает это, он думает, ты его упрекаешь в этом. Вообще, вахархо шен вист а хилла, цуьнга а ца деш, понял? Цхьа кхеташна дан деза иза, потому что цхьа непонятка хуьлу. Иза оьгӀаз воьду, иза шен кху чохь далуш дерг дийна. По несколько часов юха-юха шега дийцалуш дерг дуьйцу-кх цо кху чохь. И он не понимает, короче, ахь шега хӀун боху, иштта кхин чӀогӀа, кхин два раза дукхах дийца деза теша аьлла хета цунах. Цундела ца деза, что вахархочо дуьйцуш дерг, иштта дукха ду, наоборот, совнах. Наггахь иштта. Дукха дика, короче, кхета вай вахархо, вай накъост ву цхьа а къамел доцуш. Вахархо хьоьга ца бахара хьуна, цо цхьа жима, просто цхьа жима тема хийцалц иштта. Шу шун хала ца хетахь, да, шина жима сацор дара вай. Сан вистхила. ХӀумма дац иза, дӀавовший долу, сацде бахара сан, хӀумма дац, ца кхетам бу хӀокху бег. Делахь, дӀавовший хӀокху чохь мегаш доцуш хилча. Кхин хӀун сан? Кхетам бу, Делахь, хӀокху бохуш дерг хӀун ду те аса, хьан? ХӀумма де, жима цхьамма собар дан дезара, и ала яц аса, хӀумма дац, баркалла, ИбрахӀим, Дела реза хуьлда. Потеря шалет наградац, иштта дац вай. Иза и дер, халиф, оказывается, вай ухуда. Нормально. Теттехтам. И боевой ветеран, Ибрахим, и боевой Ура! За родину! Чувачена, смелость, халиф, пятый окач, вежи, мабу, терзаето. И боевой олу цара, 200 ярх цара, амбулсена, мулис, да? Не, вот суна интересно ду, вай Ухуд а, Бадр а, самые в мире величайшие битвы, цхьа хӀун яздина, цигахь Аллах, ангелы, посланники, пример надо брать. Цхьа хӀуна хи дуьйцуш хӀума цигахь цхьа 200 стаги, хӀуна дехьа, цхьа 200 верблюди, цхьана, короче, тасбелла, цхьана бу, цхьа шай местечковый цхьа разбор. Ва и хӀуна дина, чӀогӀа битва ма яра иза. Ва цхьа хӀуна дина битва, къемат де дара. Юха и дуьйцу, иза дӀакегина, дӀахьаьжча, хӀуна дина, там лучники посадили их, сказали, сийна цӀе хьалаьлла, цигара меттах ма бовлахьара, они ослушались приказа Аллаха, хӀуна динарг сделали бохуш. И ша йолу цхьа цунах цхьа пример йина, цунах религи а йина, церан цхьа местечковый разборка яц цунах, полностью религи а йина, охьадиллина-кх цара. Цхьа хӀуна яьнна укхузахь. Со кхин зен тӀехь хьан, бре, дешо дала. Тут вот так тюкнул, тут вот так сморкнулся, тут вот так сделал. И ша йолу охьадиллина. А тут у нас появляется, что 4044 хадис Бухари. Оказывается, они нормально бухнули там. Это как теперь понять? Почему и хӀунда ца дуьйцу иштта, ва, ма чӀогӀа замена йолуш, битва, цигахь опять яьккхина шуна туда-сюда. Бре, суна смысл муха гина хаьа, хӀара дӀа а лечкъина ма Ӏийна, хӀара котам, со ву ма алалаш бохуш, вац ала бохуш, дӀа а лечкъина котам кхерийла дац. Юха хӀара же яьлла йолу дера яц цигахь. И цара тӀебахьийтина, иштта цундела хилла аьлла, иштта дӀадерзош яхийтина ю ма вац суна. И тӀекхосса мегаш ду, да, тӀем тӀе вуьйцу, да? 100% хӀинца дӀадоьшу аса, собар делаш, хьо шайгара хӀумаш дуьйцу ма волу, шен да ма ватаг, бусалба дин ца деза. Так. И сталинский 200 грамм боху, и цхьана меттера хилла церан. Ду. Ну, кхара нечётный мел деза, кхо стаг, пхи стаг, ворхӀ стаг, иштта. ХӀара Сахих Бухари ду, ас Аль-Бухарик олу, дуккха хан яра кхунах примерно иштта цхьаъ дуй хууш. Нийса аьлла хилла, ас Бухарик ва а ву. 4044 ду. Сообщается, что Джабир сказал: «Утром в день битвы при Ухуде некоторые люди пили опьяняющие напитки. Затем они были убиты за веру, будучи шахидами». Представь, де тӀебахьийтина вогӀу везаш хилла цига шахид ма пӀеда хилла. ХӀара сразу цул хьалхара доху, 4043 ду. ХӀара котам яц, хӀара таг йоцу хӀума, хӀара пайхамар ю ша бохуш, лело аморальный ублюдок. ХӀара наха хьехош йоле шарлатан. ХӀара ду хӀара. Это, хӀара, ас название язйина, какие львы Аллаха трусливые. Сахих Бухари. 4043, шайна чудал Ӏайшан карор ду шуна. Сообщается, что Аль-Бара, да будет доволен Аллах, сказал: «В тот день битвы при Ухуде мы столкнулись с многобожниками. Пророк разместил группу лучников, назвал Абдуллаха их предводителем и сказал: „Не покидайте это место. Если вы увидите, как мы побеждаем врага, не покидайте это место. И если вы увидите, как они побеждают нас, не идите нам на помощь“. Когда мы столкнулись с врагом, они стали убегать, бо. Так что я видел, как их женщины бегут к горе, задирая края одежды так, что были видны их голени”. Вовш сразу луьйчу лаьттача, зударий голаш кхуьйсуш, представь, ди, цӀока гучаьлча, мегаш ма ца хилла зударий. И кольца на ногах, украшения ю шуна уьш. Мусульмане стали говорить: «Добыча, добыча!» Представь, ди, лата бохнаш, зударий гича. Сразу хӀокхеран пайхамаре хӀума яц дӀахӀуттуш йолу, ялх шо долу бер гича, и дӀахӀиттина хӀокхеран. Представь, ди, лата бохам бохуш, Аллахе дин дӀахӀоттош бу шуна. Аллахе дин дӀахӀотто догӀу, Аллахе лоьмаш, паганаш ира хӀиттина, добыча бохуш. Шаьш хӀун дан бохна а дицделла хӀокхарна Аллахе лоьмашна. Абдуллах сказал: «Пророк велел мне, чтобы вы не покидали это место, но они отказались остаться». Представь, ди, тӀохал дӀа ма хилли кхарна пайхамар ю боху педофил. И когда они отказались остаться там, Аллах отвернул их лица. ХӀа, хӀинца Аллахо дӀаберзина уьш до. Зударий гола уьш гина аьлла дӀабойдаш, хӀинца Аллахо дӀаберзош бу. И было убито 70 человек из их числа. Абу Суфьян поднялся на высокое место и сказал, представь, делаешь, хӀинца хӀокхеран дӀабаьшша. Есть ли среди этих людей Мухаммада? Мохь боху. Пророк ву аьлла хьовсийша шу, лев Аллаха, да, цара шадерг шен даккхойнаг. Пророк сказал: «Не отвечайте ему». Не реал хилла шу пророке. Абу Суфьян сказал: «Есть ли среди этих людей Ибн Аби Кухафа?» Пророк сказал: «Не отвечайте ему». Представь, де дӀалечкъан Ӏаш ю кхара шу, Аллахе, здесь почтальон. Абу Суфьян сказал: «Есть ли среди этих людей Ибн Аль-Хаттаб?» Затем он добавил: «Все эти люди убиты, потому что если бы они были живы, важа вара, мохь бетташ, кхетий, то ответили бы, вукхунна уьш цхьа нах ю мотташ, уьш цхьа таг ма яц». Тогда Умар, Умар ву цхьа жимма мел а да, цхьа хӀума йисанчу чохь, нах кхечанхьа вина волчу тера ду вара. Умар не удержался и сказал: «Ты лжёшь, о враг Аллаха. Аллах оставил то, что заставит тебя горевать». Абу Суфьян сказал: «Возвышайся, возвышайся, Хуббал». И приход туш, и хир ву кхера. Вож Дела вац Аллах валли хилларг. И приход туш, бож гӀовше. На это пророк сказал своим сподвижникам: «Ответьте ему». Они спросили: «Что же нам ответить?» Он сказал: «ЛадугӀа ша дӀа мохь то, еш яц петух». Представь, дайш хӀара ю боху дуьне шен дехкарниг. ДӀаала бохуш, тара дӀалечкъина Ӏаш ю котам. Он сказал: «Говорите им, Аллах более высок и велик». Представь, де бераш санна, хӀу лелош ю хьовсийша, петушатник. ХӀорш цхьа нах хин, хӀокхара лелаш бу хӀорш. «Говорите, Аллах более высок и велик». Хубалал чӀогӀа ву ала шайнаг аьлла. Абу Суфьян сказал: «У нас есть идол Аль-Уззы». Ара ю шуна, ара шуна, Аллахе наной бу шуна уьш. «Аль-Уззы, а у вас нет», аьлла. Пророк сказал своим сподвижникам, ладугӀу шо къамел: «Ответьте ему». Они сказали: «Что же нам сказать?» Представь, де, нираял Ӏаш бу хӀорш, пайхамар юкъе тана дӀалечкъина кхайка, хӀу ала деза олуш. Пророк сказал: «Говорите, наш покровитель Аллах, а у вас нет покровителя». Представь, де шо хо къамелиг ладугӀу. Хьан покровитель Аллах хилча, хьо дӀалечкъина хӀу деш Ӏаш ю, котам хьо ма ярил? А? ХӀу деш Ӏаш ю хӀара шу пайхамар шен иццал чӀогӀа покровитель, дӀалечкъина, бераш санна дӀайса мохь бетташ? Аса ала ма олу, хӀара бусалба дин дуьйцург цхьаъ таг ма яц, хӀокху хьовсийша, тхайн пайхамар яц таг. Аллах, у вас нет покровителя, хӀара аьлла вай. Абу Суфьян сказал: «Этот день за день Бадра», аша хӀокхара до тӀелетта, дӀа бешам болу нах баьча, дӀабаьшша кхета, яри царна лаца а лаьцна. А война переменчива, поистине найдёте вы среди ваших убитые, обезображенные трупы, но я не приказывал делать это, хотя это меня и не огорчило. ХӀокхара до дакъе дарий, хьоштахчу ямичу кхиссана, гӀучу кхиссана долу 25 дакъа дарий, цунна дуьхьал хӀокхара дӀа а боху, дӀабаьшша кхера. ХӀара шу пайхамар дӀалечкъина Ӏийна боьрш йоцу хӀума, таг йоцу хӀума, хетий? Скажите им, Аллах не один, наш покровитель бохуш. Котам. Таг яц шу цхьаъ, шу пайхамар яц таг. Хетий шу, хӀара таг ялахьарий, хӀокху Аллах маликаш кхунна хилча, летаре дӀалечкъина ца Ӏаш. Семца дан охьадиллитан, цу буха дӀаийжира Ӏийна, шлангом прикидываться деш. Нах йоцу хӀумаш. ХӀокхунах пайхамарийн лелаш дебилаш еш ма ярил. Дера ю хаза пайхамар, миччахь йийца а юьхькӀам хир бу. БутагӀа велари аьлла. Ваьлла, Булат, марша вогӀу. Марша вогӀийла, Буто, марша вехийла. ХӀинца хӀара Буто, Амал Буто беш болчу балхана даггаран бохург да, дацаре реза ву со. Иштта кӀентий вай цкъа а кхиа ма бойла вай. ХӀинца хьажал хӀокху чохь, 4-гӀа шо ду вай, вай хӀокху чохь болх беш болу. 4-гӀа шо ду вай хӀокху чохь болх беш болу. Вай хӀокху чохь хӀара са моллуш вайна. И вай балехь баьлла болу, и вайна хӀинца лазаре баьлла лаьтташ болу. ХӀара гӀуртӀа буй, хӀара гӀуртӀа. Вай массанна иштта вай хӀара лелош долу, вай оццула вай са дӀалур ду бохуш, вай лелош долу хӀуманна. ХӀара гӀуртӀа, хӀара иза вай Ӏехадаларо лелош долу хӀума цхьаъ дуй вай нахана дӀагойтуш, болх беш ду хӀокху чохь. И Буто, и Пхьармат, и лауреат, и вист, и хӀара деша а доьшуш, хӀара хаза вайна хӀокху чу а богӀий, хаза хьа а дуьйцуш вайна, хӀара доккха хӀума ма ду хӀара, хӀара доккха хӀума ду хӀара. ТӀаккха вай хӀара вай нах, хӀара массо а хӀара дуьйцуш, гуча а даьккхина, самадаьккхина, вай арадаьлча, вай царна хьалха юьхь кӀама хир ду вай. Вай юьхь кӀама долу дела, вай юьхь кӀа долуш ара а даьлла, вай нахана вай юьхь гойтуш, вай далош долу, вай гучудаьккха долу хӀума, вай хӀокху къоман сагатдеш долу дела деш дуй хӀара, хӀара болх. Вайна тӀе кхайкхадеш, неӀалт долуш, нанна хьежа до, хӀуъа хьежа до, царах кхета вай. Вай кхета шайн юьхьаш гучуяха, тӀаккха тешар ву-кх со хьох бохучарех кхета вай. Шайна хаа а ца хууш, вайна цхьа-цхьа тешнабехк балош бу цара оцу хьера даьлла лаьтташ долу адам юкъахь. ТӀаккха нахана вай оцу хьолехь а долуш, вай дӀагайтча, вай иштта вовшийн чучча дахана а долуш, вай нахана дӀагайтча, вай муьлхха тайпа мотт бийцарх, царна хууш ма ду, юкъахь барт боцу нах бу вайга, вайна тӀе а богӀуш цхьа-цхьа Асет хилийла, Закая хилийла, хьаьмма хилийла и шайга къамел деш волу таг, муьлхха къоман юкъара къамел деш ву, да, хьожа, хӀорш ма бу вовшийн муьлхха хенахь бойур болуш, хӀара хӀун дуьйцуш ву, хӀара хӀун яккха гӀерташ ву, хӀара шайн цӀоган дуьхьа а бер лелаш ма вац, хӀара веа лелаш верг бохуш, иштта хьоьжуш ду хӀара адам, хӀокху дуьненахь долу адам оцу Закаевга, хӀинца вайга хьоьжур ду, Мурад ма баххара вай арадолахь. ХӀорш банне Ӏовдуш бу, мел бакъ дуьйцуш балахь, аьлла. ТӀаккха вай хӀара само йолуш, хӀара юьхь кӀам болуш вай арадаьлча, адам сама а даьккхина. ТӀаккха хӀара гучудолу. ХӀара таханна, таханна, кханне ара а лоьрхана дан хӀума аьтту бац вай. Вай цӀахь лагаш таӀийна лаьтташ доккха къом ду вай, мохк бу вай. Вай хӀара ша долу хӀума дӀакхоьхьуш ду бохуш долу хӀуманна вай мохк бу, да воцуш бисина. Вай иштта вай юьхь йила а йилина, вай хьекъал сама а даьккхина, хӀора ша нохчий, со нохчий ву бохуш, мотт буьйцуш нохчий ву ша бохуш мел верг. Цхьа а башха а воцуш, жима а, воккха а ша нохчий ву бохург, и нохчий ву ала долу хӀума и хӀун ду, дӀагайта деза шийгахь. Шийгахь кхиа деза и цкъа хьалха. Цундела и ахь боху хӀума, Мурад, цхьанна агӀор догӀуш дац, хӀуманна сихо дика яц. Вай и тӀе олла лаьтташ долу и тур, и куьг кӀадделлачуьра тӀаккха катухур ду вай, меттиг яккха. Вай Ӏеха дина, Ӏеха а дина, корта охьа а таӀбайтина лаьтташ ду вай. ХӀокху чохь дола даьллачхьана хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀуманна вайга ваттар вай юха дуьне тӀе ваьлла моьттуш иштта ла а дӀаволавелла со шуьца цхьаьна ла а дугӀуш. Ле сох, ле чохь цхьаьна цхьа гӀалат ма дала хьаркх. ЛадогӀа чу деа долу адам ас ма дала хьаркх. Эр ву, вахархо, дика ваша ма ву, дика да ма ву, шен волчарна. Цхьа а башха а воцуш хӀокху чохь мел верг а. Кхарам бан беза вай хӀокху чохь вистхуьлуш верг, и вистхила хууш вацахь а, и доккха хӀума ду и. Дӏахазийта деза. Шайн юьхьаш гучуяха бохуш долу хӀума вайна юкъахь хила дезаш дац, вай дола даьллачхьана дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь дойза а дойуш вуш, вовшах Ӏама а Ӏемаш, шех долу гӀалат гучудалча уллохь волчу вешегара болчу хьехамца дахко а волуш, иштта дӀадохуш ду. Ша даьлла долу хӀуманна къинтӀера а волуш, дахко а волуш воцу стаг, и тешам боцу стаг ву. Мел мерза дийцарх цо, мел хаза дийцарх цо. Лели шун. Истхала. Яла, Булат, гучувала проблема яцара. Со цхьаъ гучуваьлча, вай 10 гучуваьлча, шек долуш далара. Вай 10 велча мукъана дӀабераш далара. Вай иттан тӀе цӀока яьккхича, кхидӀа маьрша долуш далара. Ду пока. Алхи ду. Хьо гучу ма валла, гучуваьлчи, и доккха хӀума ду-кх, и тоьаш ду-кх. Нийса. Ас боху, и вахархос ма-аллара, хӀорш нах хилахь дов лело, цхьа ца гӀуллакх юкъаметтиг лело, хӀорш нах, и цӀеранаш бац, иш харцча церан къомкъарг лоьцуш хир хадош. ХӀокхеран пайхамар ма-хиллара, хӀорш цхьа а таг ма яц, хӀорш кхета, хӀокхарна ямартло ян а мега, кӀело ян а мега. ХӀокхеран пайхамар ма яц таг, кхета, хӀокхара къобалйина йолу старый педофил, извращенец, маньяк, кхета. Чикатило ша ма яра йолу, и нах хьийзина дӀайогӀун йолу пайхамар ю ша бохуш, иза шайн нахана бале яьлча, цӀоган кӀел мийра тоьа ара а яьккхина, 20 шарахь цхьанхьа йолаелла яьлла, хӀара йовсарш гӀовш тоьа хьа а еана, юха и нах хьийзина, кхета. Ас боху, хӀун ду, кхаьрца яц, яхь яц, кхаьргахь доьналла дац, тахана со кхеран зударшна тӀекхийдий, кхеран бераш, сайн ша болу доьзал хилла, церан доьзал тӀекхийдар ма вац, кхета. Суна чохь заложено ду, суна со адам хетар дацара, со церан доьзал, церан зударшна тӀехоьцуш. Церан цхьаьна именно бехк берг бен суна ца эшара, кхета. ХӀокхарна мегаш ду ша дерг. ХӀокхеран пайхамар волу елина, и цӀийнан дай байа а бой, кхета, дӀа а буьгий, зударий насиловать беш, бераш а лайш деш, йоккха мудак ма хиллий кхеран пайхамар, ма-дарра дийцича. И яц боху мудак. Кхета, хӀара хӀума шена дӀа, нет, ас ца боху до цхьа баккъал те, со а ма хиллий цхьана хенахь теша. Дера хилла, пхи ламаз маьждигехь ца динарг, ламаз ца хьоьжуш лелла ву со. Ну, тахана хӀара сайна и цу хенахь хиънехь, хӀара ца дитинехь, 2 копейка мох бац сан. Сайна и цу хенахь хӀара довзийнехь, со 100%, а задним числом да, дитина ду-кх и. Это, цу хенахь дитина ду, и со маьждиге лелачем бусалба ца хилла со. Пхи ламаз маьждигехь дечем бусалба хилла вац со, стопроцентно уверен ву-кх со. Ву моьттуш хӀума лелла, баккъала а со ву моьттуш. Ну, хӀара хӀума ас къобал ца дина я дийр а дац. ХӀокху дуьнен тӀехь долу 8 миллиард адам бусалба хилча, бусалба хилар вац со. И ас сайн хӀокху даг чохь, коьрта чохь, багахь ду-кх сайн. Со цу тӀехь иза каш гӀур волуш ву, кхета, и ду бакъ волу Делан къинтӀера волий со ас лелийначун, хӀара боьрша йоцу Ӏарбой туьйранах Ӏеха а велла. Со ца хилла бусалба, суна эхь ца хета и ала, суна эхь хета со бусалба ву моьттуш, леларна-м хета суна. Дела вазлора хета. Иштта бусалба со ца хилла шуна дала. ХӀара боьрша доцу, хӀара хӀокхара мел вера хӀума, нийса дина, насиловать дина, Аллахо ма ба, суна тӀохал дӀаву шу Аллах, и хӀума цо баха, ас дийр дац Аллахо боху. Дер дийр дац, деха зударий сий тӀе муха хийдар ву, тӀам тӀехь кара баьхкинарг мегаш ма дий. Хьуна Аллахо луш совгӀат ма дуй, представь де, молло хӀун боху шега хаттар дахьича, хӀара хӀун ю аьлча. Жоп даийтина суна Аллахо луш совгӀат ду алахь. ВатӀа хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан хӀусамнана, хьуна и бусалба дин хьакхочуьра, уьш карабохуш, иза а совгӀат дуй Аллахо царна луш? Хьайца дуста, и нийса ду дац, хьажа нохчи ма ву. Хьайца дуста ца бовлу, хьан дайша муьлхха а хӀума а нийса ду, харц ду хаьа, хьайна чухула чекхдаккха ца аьлла ве? Аллахо луш совгӀат ма ду. И хӀун Аллахо ю, ша кхин къаьмнаш кхолла а кхоьллина, хӀара цхьа къаьмниг уьш насиловать бан магадеш? И хӀун ю, и хӀун Дела ю аша къобалвинарг е? А, и хӀун Дела ву аша къобалвинарг? Шу вообще коьртана дика дуй шу? ХӀара хӀума ма дарра иза маьждиг чохь туьйранаш а ца дуьйцуш, дӀадийца иза нохчийн къомо, хӀара къобал до ца до хьовсур ду-кх вай. Дела вазлора дийр дац, шена чохь адамалла йолчу, нохчалла долчу хӀетте цхьа жимма адамийн хьаса берг вац, цо хӀара хӀума Делера ду аьлла тӀелоцур дац шен дахарехь. Шу иза маьждиг чу гӀой шайн туьйранаш а дуьйцуш, Ӏаш шу бусалба дин меттана. Нах йоцуш. Шена цхьана Буданов Оля, тӀаккха. Как вы можете, ребята, ну не делайте это. Ну, права человека, власти, мир, где вы, бохуш? ДӀахӀуттуш ма ву хьо тӀаккха, хьо молла елла, хьо Хьоллелахь, хьо хӀуъу елахь дац, хьо юха дӀа ма хӀутту, хьо, вай, как это можно? Это же против всего человечного, бохуш. И сам не понимая того, мудак, извиняюсь за откровенность, стоит и говорит, что это божественный приказ, который милость для тебя. Машаллах. Вай кхоьллина Дело, суна даийтина жоп и ду-кх тхо юьртамогӀа. Ас тхо вешига хӀара хӀун ю, хӀара хӀун бацар аьлла, дӀадоладелча, ай, хьалех. Яра, ай, да, яра, хӀара чулек хӀунда ца дийцина, хӀара хӀун ю аьлча. Аллахо луш совгӀат ду ала цуьнга боху. Дера ду чӀогӀа хаза совгӀат. Дера ду чӀогӀа хаза совгӀат. Хьайн дега а, ненга а дийца иштта. Аллахо карабаьхкинарш дӀанисбан мега хьуна аьлла. Иштта аят ду хьуна аьлла. Хьайн дега, ненга а чӀогӀа хаза совгӀат ду аьлла. Хьайн сунтхошка дийца, ненахошка дийца, дехошка дийца иштта. Мел хаза совгӀат ду аьлла. Ду чӀогӀа хаза совгӀат, ду ненан зударий дӀанисбеш. Просто вспомните себя, вспомните Алды, вспомните Буданова, вспомните другие там моменты, да, насильников русских, извращенцев. Вспомнить, да, из цигахь шу просто положение. Как вам не стыдно, не делайте это, туда-сюда, и ма хӀутту. Потом ты, мудила, мула, идёшь и говоришь, что это баракат Аллахский. Дела, Ибрахим, суна милла валахь, со валахь, не валахь, суна и хӀума къобалдеш, суна таггам ца хета. Са догӀам дац. Зударий хьийзош волу стаг вуй, зударий хьийзош волу стага в современном мире чёткое определение, а тем более там у чеченцев, не то что в современном мире. А в современном мире такого человека, то есть мир дорос и понимает, что такой человек называется насильник. То есть насильник, юкъаш. А мел чӀогӀа ши тӀам болуш, и святой хилла, пророк вуй, хӀун аьлла ду, человек, который насилует и позволяет насиловать женщин, когда захватывает там города, сёла там и так далее. Вот это вот чёткое определение ему надо дать. Давайте дадим этому определение. Если это насильник не подходит, что там другое тогда? То есть представь, Буданов, короче, Шаманову посылает гонца сообщение, ну или по радиостанции там на связь выходит. Шаманов, мы ж хотим оскопиться, мы тут не можем, короче, уже терпеть. Очень сложная ситуация. Никак не можем, короче, успокоиться. Шаманов, можно, нам нужно кончать, можно кончать Илона, и ма ду, хьадис ма ду, иза поэма. Не, не, иза следующий, иза уже дальше, ну, иза дальше, ну, ца первый, маги, ца маги, хуьлуш бу. Шаманов, можно мы, короче, или себе обрезание сделаем, по самое не могу. Или, короче, мы не можем, вот, не терпится нам. Юха Шаманов говорит, давайте там, можете иногда девчат тоже. Если попадётся вам, скажете, что они снайперши там, и можете насиловать. Но как этому определение дать надо? Это милость или что это? Или это насилие? Амма дуй, Буданов, цунах сама ца тола, Буданов, са ца тола, къа ду цунна кхета. Он не может, короче, остановить свой пескарь. Иштта, короче, са ца толуш, иштта волуш ву иза. Надо у Шаманова фетву теперь попросить, он просит фетву у Шаманова, Шаманов говорит: «Бисмилля, даже если они замужние, хрен с вами». Виза можно на всё, вообще паспорт, тӀе бохуьйтуш ма хилла бу да, просто хӀокхарна. Марехь болчаьрга хӀума доьссина ца хилла, юха тӀе боху хаьтташ ву кхо. А уьш кхин а къаьстина чӀогӀа тӀе бохуьйту мегаш бу шуна, Аллахо даьш боху шуна царна. ТӀе, полный даже, да, шайн гӀуллакх де. Дела да яц, уьш цара яздинарг ма яц стаг. И пайхамар юьллу бохуш, лелла йолу и старый мудак ма яц стаг, хетий хьо? ХӀара къобал дешерг ма яц стаг. Сан да и валахь, хӀара цо ша тӀелоцу боху, стаг вац хьо, я ду-кх сайн дега. Дела возлора я ду-кх. Кхин тхойшинна юкъахь гергарло хир долуш дац. ХӀара хӀун ю ша, я йийца а, ца йийца а. Бото бакъ луьйкху. Их эр дуй хӀора денах а дезаш ду-кх тахана. Иштта кӀанто цхьана дийнахь шен тӀе а веана ша. Хьонах да, ахь со хӀинца долчу хӀара бакъ ду бохуш, хӀокху корта беттуьйтуш соьга. Ахь со хӀара коьрта чу сан доьттинарг хӀара хӀун ду, хьан дийцахьа сан да аьлла, иштта вайнах тӀедогӀур ду-кх хьуна и кӀентий. Иштта тӀебалле вайна сама а делла, мухха а дерзийна хӀара вайх даьлла долу хӀума. Иштта хаза гучудоккхуш болчу хӀокху чохь ладугӀуш, мухха далахь хӀара. Тхан агӀор ойла йича вай хӀинца хӀокху чохь ма хаъара, хӀара чу а ваьлла, хӀара Google ю, хӀара хӀун я, муха ялахь, хӀара информационный, хӀара поле, хӀара шар ялле, шар ца яьлча. ТӀаьхьа кхин хӀума дацара хӀара. ХӀара чу хьаьжжа ладогӀа га доллушехь а, дерзалуш доцу хӀара, коьрта чу кхочуш доцу хӀара, хӀун бехк буьллур бу? Дайшна, дайшна хӀун бехк буьллур бу? Ва веа дас кӀанте. Делахь кӀант, и ала ца алахь оцунах, муха къаствина дӀа ца къаствахь, шен доьзал дӀа ца къастадахь оцу хӀуманах. Оцу тиллам юкъа шен доьзал муха дохуьйтур ду дас, нанас? Хаа а хууш, га а гуш. ХӀинца оцу Шамановини, Будановини хӀун определение яра вай иштта? Хьажал, масала, Буданов попросился на извращенство, и там Шаманов там разрешил, бисмилла. ХӀинца цара уьш муьлш бу иштта, цхьа определить балой вай иштта? Цхьа вон хӀума дуй цара динарг по шариату иштта? ХӀун ду цара динарг? Помимо того, что они просто кефиры. ХӀинца, что интересно, Шаманов даже не говорит, это милость Христоса, короче, бисмилла. Поэтому Буданову можно было. Иза ца боху цо. Шаманов отрицает, не было акта насилия, боху цо. Если у Буданова с собой был УЗИ, то всё нормально. Бехк ма билла, пример яьллера. Просто кхин я ма яц, там нету другого. Лучше примера ты не найдёшь. Мы понимаем, что это ублюдок, короче, который изнасиловал там девушку, нашу сестру, вот вай чу ю-кх иза, вай къомах ю-кх иза. Любой чун вай чу на место неё, как и посаженного на бутылке, представляйте всегда себя, свою сестру, своего брата, своего ребёнка, отца, мать, без разницы. Вай чуьра иза и боху дац иза. Это не о том, что вот это сделано, акт насилия, что это о её чести там что-то. Нет, это не об этом. Как раз-таки, чтобы это получше достучаться до мудакоголового, надо тебе чёткий пример привести. Вот давай параллельно альтернативная ситуация. Буданов, насильник. Ему какое определение мы даём? И Шаманов, его пророк, который там ему фетву даёт. ИбрахӀим, аккха Буданован ялош хилча, цунна дуьхьалонан а яло еза, Темирхановс по шариату динийна иза и Буданов вийна. Ну, цо уже вер муха ду хаьий, потому что он кефир. То есть это против... Раб за раба. Да, это сторона противника, и там можно найти оправдание. Да, не из-за того, что он сделал сам акт насилия. Это плохо, да? Акт насилия — это хорошо. Но просто он вражеская сторона, и он над нами совершил этот акт насилия. Вот за это там можно вот так вот как-то перехитрить вот эту ситуацию. Но в данной ситуации мы сейчас рассматриваем, вот конкретно проводим параллель, как определить действия Буданова не с точки зрения свой-чужой, там, хуерса, да, кафир или мафир, только из-за того, что он кефир, как бы он насильник и сделал плохое. Или почему это? То есть, если бы это была армия какого-то там исламского халифата, и она совершила бы это, а Эльза, в свою очередь, не хиджабизированная, там, полная, выполняющая все обязанности мусульманка, в этом случае тогда как, это тоже надо рассматривать. То есть до того, кхаьрша шуьйцу кхую ца кхеташ дац, и оправдывать де. ХӀунда аьлча Аллахьо ма гина-кх тхуна. Цундела вот эти все женщины, которых на Ближнем Востоке, которые и сейчас там полностью пущены вот так вот по этим насильственным всяким рукам по кругу там пустили. Это тоже наши, опять-таки, женщины, девушки из нашего дома вышли все. Конкретно не, хоть не из твоего, но из дома твоего соседа, такой же, как ты. Вот царна тӀехь лелош йолу ответка, оно как раз спровоцировано исламскими Будановыми. Исламские Будановы спровоцировали это, и те другие Будановы другого вида исламские, они это подхватили и в ответку продолжают сейчас это делать. Кто это побудил к этому, кто это спровоцировал? Вот давайте тоже разбираться. ИбрахӀим, нийса кхетий со, хӀинца, тахана Путин ву-кх. Вуй, если надо будет, с ихним Аллахом воевать буду, аьлла ву-кх иза. Тахана, цо шахӀадат далийча, цунна гечдийр долуш ду-кх и бусулба дин, дуй? Иштта кхетий со, нийса кхетий со иза хӀума? Буданов, шен цӀоган тӀехь кхин цхьа Ӏуьрг даьккхина, дохко а ваьлла, шахӀадат далийна аьлла, нормально брат вара боху, дуй? ХӀинца тахана уццул мостагӀа хилла ву иза, вайна массарна а мостагӀа хилла ву иза, цо, если надо будет, с вашим Аллахом буду воевать, боху-кх цо, если надо будет, с ихним Аллахом буду воевать. И цхьана а даьхна дац иза, но факт, цо тахана, шахӀадат далийча, церан эмир хир волуш, иштта цхьа борш доцуш ду-кх и бохург дуй, хьайн бохург дара сан дац, настолько борш доцуш ду и преподнести деш дерг, и дин бохург дара сан дац. Дац, просто шахӀадат далийчи, хӀуъ дичи мегаш ду-кх цунна стагана, хӀуъ цо дичи, да, магош ду-кх иза, шахӀадат далийча хьанна цо, стаг ву. Варо, единственный геч ца деш дерг хӀун ду хаьий, Аллахо. Вай дайша деш долу зикар дуй, и цунна геч ца до, цо вай вари дай, вай дайша вечно ад бохучу бу со, зикар дина, ширк дина. А вуьшта зударий байарах, насиловать барах, кхидӀа дег, кхидӀа бӀе таг вийнехь, хьуна геч деш ду просто. Путинан до цо геч, нохчийн къам эзаршкахь десятки, сотни тысяч хӀаллакдина цо. ШахӀадат дала, кхидӀа хӀинца. Со лартӀе, но, олу, всё, дӀадаьлла. Цо кхета со эцу хӀумах тӀаккха. ХӀинца цо Деле вац вуьйцуш, цо Аллах ву вуьйцуш дац. Если надо будет, с ихним Аллахом воевать будем, аьлла цо, тӀаккха и цо шахӀадат далийчи, и мегаш ву-кх царна. А? Всё. меттигаш ву-кх церан, брат ву-кх хуьлуш. Вуй? Иштта дуй и нислуш? Иштта нислой и хӀума? ТӀаккха просто понятие тӀехь ца кхуьу со, дац, со ма дац. ТӀаккха и хӀун дин ду иза, дац. И хӀун агӀо ю цуьнан, дац. ХӀун юьхькӀам хуьлуш бу цигахь, мичахь хуьлуш бу цигахь юьхькӀам, дац. Хьан тӀехь лаьтташ ду иза, дац. И маслаӀат мичахь хуьлуш ду, я нийсо мичахь хуьлуш ю, тӀаккха хьан тӀехь кхуьуш бу и нах. ХӀун ду цара арадаьккхинарг, хӀун лозунг ю церан, благородство ю церан, человечность ю церан, хӀун ду церан арадоккхуш дерг, арадаьккхинарг хӀун ду? ХӀинца ИбрахӀимс Ю, ю, благородность ю, человечность ю. Уггар хаза гӀиллакх дуй кху дуьнен чу. Кхин шел хаза хила йиш йоцуш. Самый красивый нрав. Послание для всех миров. Иза ду-кх цигахь хьадахьаш дерг. Только хьо нийса ца кхета цунах. Хьуна сразу иштта Буданови, цо динарг и боьха хета, изнасиловать дар хьуна боьха хета, жима бер даьлла дар хьуна боьха хета. Хьан хьайн грязный мозги ю. Кхета хьо, вахархо? Цхьа нохчийн грязный мозги ю. А хьо хьайн грязный мозги шица а ца кхеташ, хьо имам ШафиӀ мозги шиций, имам Малики, Димашкини мозги шиций, Фулейджи мозги шиций, церан мозги шица кхетар ю хьо? Полностью дӀанислур вара хьо иман чу. Маршалла ду шуьга, Оцу хӀуманна тӀехь цай бераш кхио дезаш ву со, берийн берашна хьехар дан дезаш ву-кх со, вуй? Оцу хӀуманна тӀехь. Иштта. Ву де, ву, полностью ву. Аха. ТӀаккха хӀинца 1400 лет дели, иштта оцу хӀуманна тӀехь хьадогӀуш. Мичахь хилла юьхькӀам, юй, цхьана гайта меттиг юй, хӀокху юьхькӀам хиллера хьуна, хьажал адам аьлла дац, адамаш аьлла дац, хӀокху юьхькӀам хилла шуна, хӀокху юьхькӀам хилла шуна, Полностью, хӀокху хӀуманна тӀехь. Полностью, вахархо, 1450 лет, цигара дуьйна, оцу пустыни чуьра дуьйна, да, хьайогӀуш йолу разные разборкаш, всякие наложницы, евнухи, бамбари, ша йолу и церан и вовшах чучеттар, Хьаджаджо, Маджаджи корта баьккхира, Маджаджо, Хьаджаджи корта баьккхира, Ӏумар Ӏелас вийра, Ӏелас Ӏумар вийра, иштта ша йолу и хьайогӀуш йолу Санта-Барбара ю, ну, со как бы кафирский санна олу аса и Санта-Барбара, делла иштта хьайогӀуш йолу и цепочка ю, и ша дерг баракат, и уггар хаза дерг и Аллахьан дезаш дерг иштта ду-кх иза. Просто вай грязный мозги ю, вайна цаьрца ойла а йой, вай и ша дерг боьха хета вайн цхьа Санта-Барбара аьлла хета вайн. Со иштта слабый иман ду сан, со 80% бен вац, цундела суна иштта Санта-Барбара хета хӀинца. Бисмилла даьккхина хаза, ламаз карахь дичахьана, цӀена ма хуьлу. Бисмилла аьлча, кефирский ахча, публичный домаш, массарна налогаш хьаоьцуш, алкоголь тӀе, табак тӀе, массо а хӀуманна тӀе налог елахь, бисмилла аьлча уже хьахуьлу, это Аллахо сразу халел до цунах. А иштта зударий а карабаьхкича, ламаз карахь хьалаболуш хилар ма бу уьш. Это. Халиф, выходит так, иштта, адамал бохуш долу хӀума, человечность эр ду цунах, не претендует там, дац, короче, авторитета, дац, Аьтти хьан дац, вара, бусалба динехь адамал хьакхалуш, хьаса болуш хӀума дац цхьана меттехь. И хӀинца Делера ду, хӀинца Аллахьера ду бохуш, и лело деза, дезий? Хочний хуьлуш. Аллахьеран ду, и Делеран дац, вара. И стопроцентно уверен ву со даг чохь. Цхьана грамм шеко я. И Делера хила йиш ю боху, коьртан дика вац. Бакъ ду хьо. 100% ду хьо. ТӀаккха хӀинца хатим мы, не хатим, хӀинца и адамалла вай Дела вахьа кхоьссина, Аллахьа, тӀаккха иштта бош доцуш хӀумаш, ну, иштта эр дац, иза, цара бохург нийса ду бохуша, вайн товш доцушехьа, вайн юьхькӀам боцушехь лело дезаш ду-кх и, дуй? Да, выходит так? ХӀинца и Буданов валахь, Путин валахь, цара шахадат далийча, всё, вай брат а волуш дац, короче, тӀехула куьг даьккхина лела деза-кх вай цунна, дезий? Да? Бусалбаш вай далахь иза. Тахана лаьтташ карош вац вайн. Вистхила, вистхила. А вистхила, Ибрахим, аса тахана лаьтташ карош вац вайн бусалба стаг, ба, бусалба ду бохуш, къамелаш доккха дестина. Иза-м и дара, кхузахь кхин а хаза дерг хӀун ду хаьий вайна? Тахана вай Будановш хуьлуш дуй хаьий вайна, Украина дӀа а йохуш. То есть для украинцев вай дац, хӀинцалц долу дуьненна дӀа а гайтина, иштта Буданов насильно, короче, дӀаелла хӀума ю. Хьовсал, короче, тхуна ехканаш, хӀун дахьаш ехканера, хӀорш а тхо иштта хьийза, тхо вадре хьийза ба, шайн каелча, тхуна тӀехь шайн хиг дан, дуьненна дӀакхайкхош лаьтташ ду вай. А в это же время вай цӀера петухи шуй, молланаш. Цара обрабатывать беш, хӀун яздина наложницаш мегаш бу шуна, цхьа хӀун яздинарг ду шуна, бохуш, цига гӀаьскхаш цӀогун кӀел хӀума а тоьхна, строй хӀоттина, окопаш ю кхийсса, шайн Путине унитаз ларъян цига дӀалоьхуш болу нах бац. Царна иштта хӀун яздина, цигахь наложницаш бу шуна, цигахь кхереанарг трофей ю шуна. То есть мародёр тохар, иза бисмилла ду, тӀеоьзна машна мега шуна, наложницаш кхереанарг, короче, дӀа волчу хаза дац, салам алейкум мегӀата а мега шуна. Иштта, и мы сейчас не знаем, сколько там таких случаев. Это всё всплывёт когда-то. Но мы уже тоже Будановы. ХӀинца цигахь хилла волу насильник вуй, алло, 29-й. Хьо дӀаелла Будан. Ты не то, что перед украинцами, ты перед чеченцами тоже должен будешь. Если чеченцы нах балахь, вай нах дуй, когда мы придём к какой-то логической развязке, ты как пидор, ублюдок, который совершил насилие, ты будешь привлечён к ответственности. Хьенан хӀун ю, хьо хьуна а йовзича. ИбрахӀим, хьастагӀа дара иза. Халифе ала а волуш, халифега ала а волуш, дац, Делахь иштта, я вастар вахара. Эс наха вайга олу-кх цара, чу а боху вай, дац, вайга ала а аьлла-кх цара, шу зударий эшахь лелор бу, шаьш хӀунех динарг дийр ду, шаьш бусулба динехь ду бах цара, шаьш къематде а ду бах, вай зударшна тӀе а гӀертар ду шаьш бах, свидетель ву-кх эццахь, халиф ву-кх свидетель, дац. Цара и дуьйцуш а ду, чу а богӀий, дуьйцу цара, ала а олу цара, тӀаккха хӀинца ахьа ма-баххара, эс тӀедеана ду-кх хӀара, дуй, вообще, настолько дац, БудановгӀар хилла-кх хӀара нах, буй уьш, Украинехь БудановгӀар бу уьш, да, цӀахь беш БудановгӀар бу уьш, вайна угрожать деш хенахь, и БудановгӀеран хӀума бай дуьйцуш дац, тӀаккха хӀинца эс Будановна цхьанхьа памятник хӀоттийчхьана бовлу-кх уьш, бовлий? Выходит так? Памятник хӀоттийча аш. А, вистхила. Вистхила, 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 тӀаьхьа вуьйш ю со, вистхила. Аса вахархона иштта дӀагайта гӀерта со, хӀорш мел дӀавелла хӀума шу, ара Швецехь хиъ Ӏаш ю хӀара котам, и маж йина, цӀонге кхаччалц цхьа таг хеташ. Локхиччал эшала догӀа варо. Чу йогӀучун ялха йилхина, и кефираш бац ша, чу йитахьара котам ша иштта массо а хӀуманах яьккхинера ша, иштта къахетахьара ша, нехан чу еана иза, нехан чохь локхиччал эшала догӀа. Скоро, очень скоро кровь польётся морем, кафирские глотки дрогнут от ножей. Умы львы проснулись и мечи взмахнули, делая общину с каждым днём смелей. Ваших жён возьмём мы в качестве наложниц, из детей мы ваших сделаем рабов. Ваши все богатства не спасут от рабства перед уммой храбрых, доблестных сынов. Скоро, очень скоро. Просто, чтобы вы знали, я их не поддерживаю ни 1%. Просто сон хасхиц слушать эти или нашида. А так, со поддерживать я. Суна гуш яц, но суна хаьа, хьалатина куй, цу тӀехь цхьа кхоьруш дӀа а йоьттина, цхьа дӀаела хӀума ю. Ну, цигахь иза дац важно, и нашид дуй цо локхуьйтуш йолу. И чӀогӀа слабо хеза. И нашид, синца цу тӀера звук хьа а яьккхина, чӀогӀа йоккху иза. Дукха ца Ӏаш, да? Просто коьрта дешнаш даладайтахьа соьга, Ибра. Мы ваших женщин возьмём наложницы боху, шу бераш а лайш дийр ду шаьш боху, котам, таг, боьрша а йоцу хӀума. Нехан чу а хиъна, царна, церан зударий а лелор бу ша, церан бераш а лай. Хьо хьайн хачи да ма яц, хьайн хачи дола дан таг ма яц, хьо хьанах наложница волу? Это са дукха вега хаттар. Шу хьанах наложница дохка алиш, шайн хача яц, цунна дола дан таг ма яц шух цхьаъ. ЧӀогӀа тӀекхаьрга бешир болуш зударий белира, шайх бешир боцун дела насиловать боху цара. Шайх бешир боцун дела дац, уццул дац, цхьа пайда боцуш нах бу-кх уьш, дац, настолько дац, цхьа, и адамал цаьргахь елахьара дац, вообще не присутствует и адамал бохуш долу хӀума. Так, ладно, хӀинца и адамала признать ца дехар дац. Шайн мостагӀа признать ца во цара, шайн, и хӀун яа динарг шайгара даьлла долу хӀума признать ца до цара. И каждый раз дуьйцуша, олуша, и тешнабехк бай а бай, кхин хӀумма а дан а дац церан, ткъа тӀехула тӀе нах хила гӀерташ шаьш, миллиардами ду бах, шаьш уццул чӀогӀа ду бах дац. Цхьа просто хӀокхара вешаш мила ву теша, Европа ю я Запад ю, мила ву хӀокхарах вешаш дац. ХӀорш нах мичахь хетта, хӀорш лай бай хеттий хӀорш, наравне дӀахӀиттина дац, къамел дан мичахь хилла хӀорш, я до преступный мир юкъехь хӀорш нах хетта, я до зони чохь нах хетта хӀорш, я догахь, я кхечанхьа, я тӀом бечахь, мичахь хетта хӀорш нах. Вот цхьа чӀогӀа интересно ду-кх суна и дац, и цхьа Дала хӀума дац те церан дац, иштта цхьа хьажал хӀокхахь хилла тхо аьлла дац, цхьа Дала хӀума мукъане делира церан дац, и Дала хӀума дац, дац. И шадерг тешнабехк а бу, и шайга юьхьӀаьржо а ю дац, оьхьаз борш доцуш, зударшна тӀехь, важа, важа, тӀаккха тӀехула тӀе иза хьо, хьайн хӀумах воккха а веш, лелаш волу, хьоьга лаахь а ца лаахь а леладе бах, а лелош дацахь, корта боккхур бу бах, хьажа йогӀург ду хӀокхуьнан, луъург. Ӏатийр ву со кхидӀа ца ховш. ТӀаккха хӀинца муха хета шуна, хӀинца иштта и хӀума дац, и бусулба дин дац, и дан ма дара иштта дац, преподнести динехьара хӀу, вай я дайш, я вай вежариш, я вай шичой, вай лулахош, хӀу, вай накъош, могуьйтур дара и хӀума, а? Я тӀелоцур дара и хӀума. И цара тӀелаьцнехьара вай тахана, хӀокху хене дала лелаш дац, вай царах, вай дайшах дешир дара цара и тӀелаьцнехьара, борш долуш долу хӀумаш. Валла, дешир дацара. Я уьш буьйцур ма бацара, уьш кӀентий хиллера бохуш. Вай а дешир ма дацара. ТӀаккха вай берийн бераш дешир дуй вайх, и хӀумаш тӀе а лаьцна лелаш хилча? Бакъ ма дац. Хала, чохь волуш тера ду, и хьо тӀе ма кхаьчнехь, и стагана, и вай зударий лелор бу, къамел дайтур дац бохуш волу и таг вац, хьайна хаа ма веллинехь, чукъассина тхуна а вовзуьйтур ма ву ахьа иза. Вовзийталахь. Хьо тӀекхачахь, и стагана. Ма, Дела реза хилийла эр ду хьуна. Иштта цхьа хӀума дийр долуш кӀентий ду бохург дац хьуна иза, сайгара боху хьуна иза. Ну, иштта вевзаш хилча дика дара тхуна. Ай, берийн берашка вуьйцур вара кхо вай. Муьлха кӀант ву. Тхоьга хӀума далур дацара цунна. Кху чохь ву йо? Халиф, хьала тён. Значит, звук твой есть. Скоро, очень скоро кровь польётся морем, кафирские глотки дрогнут от ножей. Jetzt mal zum Moment. Гуду, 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 хеш, да, вуй, вуй, на, буй, диган. Хьала ту хӀинца, хьала ту, бисмилла. Ялчу марша войла, марша войла. Хьо вистхилчара телефон нур лепа йоллой. Буьйсан ваӀйилча а цхьана нур лепаш хуьлу кхара цӀа хьоьга ладоьгӀча, машааллахӀ. МашааллахӀ, амин, я АллахӀ. Ламаз дина хьан вогӀу со? И цхьа хаза а волуш, цхьа бачи бази ву-кх, цхьа жимма а волуш, цхьана шина боху са дукха а дина Ӏаш цхьана. БӀаьргаш тӀе полна пасунна суьрма а хьаькхна. Оцунах тера хета суна, нашид локхуш гойту. И ладугӀуш чу. Цхьа, оцу вукху бачи бази санна цхьа шен-шен тӀе куьйгаш а хьоьхуш. ИбрахӀим, маршалла ду, схьагайта видео хьоьга ма ю и? ХӀинца собар даьлла, чу ела хила езаш ю. А, просто цкъа ладогӀий шу оцу нашиддига. Скоро, очень скоро кровь польётся морем, кафирские глотки дрогнут от ножей. Умы-львы проснулись и мечи взмахнули, делая общину с каждым днём смелей. Ваших жён возьмём мы в качестве наложниц, из детей мы ваших сделаем рабов. Ваши все богатства не спасут от рабства перед уммой храбрых, доблестных сынов. Скоро, очень скоро. Просто, чтобы вы знали, я их не поддерживаю ни 1%. Просто сон хасхит служит, это, или нашида. А так всё поддерживаю дальше вас просто. Сразу он алиби ю, сразу шен алиби ю цо еш. Бяхкун, комментарий, я извиняюсь, до того, как я начал запись экрана, я написал ему комментарий: «А шведская полиция в курсе, что ты слушаешь?» Дал комментарий, я извиняюсь, раз. Если бы я этот комментарий не написал, он бы вот это про то, что не поддерживаю ни 1%, он бы не сказал это. Да, да, просто для красоты он слушает, для красоты души. А поддерживает он не поддерживает, а просто так. И хӀун иза, хӀара нохчийн мотт хӀун дуьйцу цо, я не пойму. ХӀара цхьа суьйлий кусок. Суна хазахета, что там с акцентом. Дальше, да, вот и слушай. Мы с резнёй пришли к вам, смерти бросив вызов. В дулах ваших ружей мы узрели рай. Снайперы готовы и с позиций снова держат под прицелом ваш беспечный край. Скоро, очень скоро кровь польётся морем. Кафирские глотки дрогнут от ножей. Умы-львы проснулись и мечи взмахнули. Начну читать Коран. Этот эфир только для чтения Корана, на самом деле. Я так не разговариваю, короче. Только глупый или человек слепой. И Европа дрогнет, и Россия сдохнет. Мы накроем всех вас гибельной волной. Скоро, очень скоро кровь польётся морем. Кафирские глотки дрогнут. ХӀинца гой, Россия сдохнет бохуш. И хӀума ду цигахь, как будто бы вот у нас цель там была, да, у чеченцев нашей какой-то освободительной борьбе. Оказывается, мы хотели, чтобы Россия сдохла, взять в наложницы, насиловать тех женщин, потом глотки, короче, вырывать и рабов из них делать, как в нашиде сказано. Вот этот бачибази какой-то сел, который, в принципе, хӀара бачибази вац, хӀара санна волчун иштта дӀа а вихкина саг каравеъча, он, конечно, и голову отрубит ему. И по его уже ментально по его, у него даже на роже это написано, что любой хӀума дан хьожа вогӀур йоцуш, короче. Цхьа сдерживающий фактор яц цхьа санна волчу. ХӀуъу дан, шен дан хилча. ИбрахӀим, и вайн, и нах, именно вайн нохчий балахь, ну, нохчий эр ду вай, ваьш дуьйцур ду вай. Царна дуьхьал болх беш бу, боху дуй хьан иза? По-любому, и Россия вайн дуьхьал дӀахӀоттош бу-кх уьш. Буй? ТӀаккха цхьана агӀо арабевлла нах хир бу уьш. Не, Россия хӀоттош бац цигахь, просто дуьненна дӀагойтуш ду, что, оказывается, вот вайца ассоциировать еш, а шел кхоьш ю кху дуьнен чохь мел лелаш йолу извращенец яц, вайца ассоциировать еш, и как будто бы вай борьба яц, оказывается, вай иштта скоро, очень скоро, бохуш, будем насиловать, тунадинаг, будем рабы брать, бохуш. Шаьш лоьхуш. Как будто бы это вот то, что мы, к чему мы стремимся, и за что вот нас посадили как бы на хвост русские. Оказывается, мы вот это хотели, и нас вот на хвост посадили. И дальше мы это хотим, поэтому нас, видите, вот весь мир, вот это вот они хотят, и мы их будем поэтому полностью на место садить, сажать, покажем им место. Так что нам вообще никто ничего не говорите потом. ТӀаккха хӀинца тахана иштта жаловаться дан йиш яц-кх вай тӀаккха, выходит, делахь оха дина ма дацара, оха хӀун динера, тхо иштта, иштта ма дара, тхо иштта ма дара. Жаловаться дан цхьа а агӀо яц-кх вай тӀаккха, выходит, да? Жаловаться дан йиш яц-кх вай. Да, иштта вай в любом случае, бачи-базигӀар буй хӀара мажош ю. Церан жаловаться дан вообще цхьа, церан деш долу жаловаться, наоборот, церан приход тохар. ХӀунда аьлча ша насильник ву юха. Вы, мировое сообщество, смотрите, нас насиловать хотят. Тем более вообще бачи-бази какой-то. ТӀаккха хӀинца эцу хӀумашна тахана хӀокху чохь критиковать деш ду вай иза, дац, и критика ю вай ялош дац, и товш дац, и оьшуш дац, вайгахь адамалла ю, вай нохчий ду, вай иштта адамаллица дохкуш ду вай бохуш дац, иштта дохкуш ду вай. ТӀаккха хӀинца и критик ялера уже вайн нахана уже пайдехь дац иза, уже плюс дац иза, дац. И критик ялош яцахьара, и нах дӀахецна балахьара, вообще чам боцуш даьлла, хӀинццалц а чам боцуш даьлла далара, тӀаккха хӀинца и политический деятельш балахь, вуьш балахь дац, царна критик ялош хилар, тахана хӀокху чохь дуьйцуш хилар, Европин хьалха, Западин хьалха юьхькӀам бац вайн. Хила дезаш дац иштта, тӀаккха вай лелош дерг иштта цхьа мелла полезный хӀума дац и, юьхькӀам болуш хӀума дац и. Эцу хӀуманна критика ялера. Ду де, ду, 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 цхьа а шеко чӀогӀа ду. ХӀара а дуьйцуш иштта, дуккха а кхузахь. ХӀара гӀуллакх меттах беллачарна массо а кепара адам. Уже оцу чохь, интернет чохь массо а меттехь езуш дерг, кхидерг, кхидерг, хӀара ша йолу будулак ю, эс хьаийтина кхуза ваховшина. Полностью нохчий вербовать бан. Царех уже феминистчий, ЛДПРовчий, либерасчий, короче, разные, иштта переобуваться беш. ДӀабоьлхуш бу уьш, хӀунда аьлча цигахь цара Ӏехош хилла болу наха уже постоянно мерах деттан комментарийш чохь массо а меттехь. ХӀара дуй аша кхайкхош дерг, хӀара дуй аша бохуш дерг аьлла, цундела доьгӀи церан гӀуллакх уже полный доьгӀна дӀадоьдуш ду. И цунах тера цхьа жима а волуш, цхьа бачи-бази вара, и ца каруш, лоьхуш ву. Ас вуй цхьанна, под рукой вуй цхьанна. Вала наггот, Ибрахим, хӀокху соьгахь тысячами ублюдкаш. Цхьа шиммо иштта юкъе хаьина, короче. Цхьана шина воккха саг вара иштта. А, общенародный Нагиев, вот, да. Харис аьлча, вуьйлуш хьан со, за это, за кулисами еду, и знаешь. Дукха ю со ублюдкаш, олий, да, чӀогӀа ло со. Цхьа дан ма дара ло со. ИбрахӀим, суна карам ца йо, со гӀора. Аппарат чул дац, это, аза дукха швахар, им албураха. Валс, вистху. Суннатта кхе хазна гавайт, мауно, кечвеше, праймар сан. Не, а вайтнаг дукха хаза ву. Вожа нормально, что. ДӀадолу, Ӏатти, дистхила чуч тоха, самукъа ца долу шуьца. Хьалатве СВ вистхила лууш ву. Со-м цхьа видео лохуш ву. Безбородый мальчик лелаш ву хьуна, Ибрахим? Ву, ву, оцунах чӀогӀа тера ву иза. Цуьнан девешкан толуш. Оцу Telegram чохь вара, юха-юха чукхуьйсуш прихочерча. Машалла, блядь. Машалла, машалла. Ещё чуть-чуть, и прямо в рай. И жизнь удалась. Wanna be with you. Со шайх вац. Суна хӀуъа чуьра дӀадаьлла хӀинца. Меттан вайн воккха молла вай волчу а гӀой, хӀара нереала тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Хи моккхо де олуш дара обычно, яьллачун. Вай диканаш тӀулгаш лур ду шуна, ломахь долу цхьа ирнаш дац. Галваьлла, тилхазваьлла, тӀаьхьа кхоьллича хадош дерш ду, цхьа дика ирнаш уьш. ТӀулгаш латтор ду шуна. Лан йиш еш ма яра. Къуръан-суннат тӀехь боцуш болу барт муьлхха тӀехь кхин хӀун, муьлхха мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀехь бохуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эш. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо дона. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Нахо Швеция хӀун деш ю? Къуръан, суннат тӀехь йолу петух шариӀат долчу йолу ца еза? Нохчий хӀунда аьлла ахь? Границехь Халиф, Халиф, бехк ма билла, ша верг ма ву. Бехк ма билла, ша верг ма ву, шерипатчик, Швеция хи Ӏаш. Цигахь долчу тера ду-кх Аллахьан закон. Шведашна хаьий, шайн цигахь шариӀат дуй? Ден текха декхар шайн, ден цхьаъ таг яла ца еза, просто дуьйцу шайга. Цхьаъ таг гиний шуна, бусалба дин дуьйцу, бакъдерг аьлча. Цхьа ша дуьйцучунна тӀаьхьа хила ца еза, Аллахьан лом, Аллахьан закон дезаш, ва шарӀ дезаш, Къуръан, суннат тӀехь, нохчаллал тӀехь. И мунафикал ма и, нохчо хӀума дуй, цхьа мунафикал, цхьа буех, шичошна мара лелхаш, цхьа буех Ӏадат, несана мара оьккхуш, цхьа буех Ӏадат ма дуй нохчий. Это зикарш деш, цхьа голубойшал дӀайилла хӀумаш. А? ХӀинца вай шу пайхамар бо педофил юьйцур ю. Иштта вай дӀайолу хӀума мила гойтур ду шуна. ХӀара шу насильникаш яц, хӀара шу ублюдкаш, асхьабаш юьйцур ю вай, къотӀалгӀайн хӀумаш. Шу пайхамар ца хилла таг, цундела шу пайхамар еш ю-кх шу. Шу пайхамар ма яц таг хилла. Вайна цхьа йийчо хьадисашкахь, Къуръан тӀехь, хӀокхунна зуда кӀелхьарйохуш аяташ кхоьхьуьйтуш, ламаз ца доуьйтуш. Это карабаьхкина зударий дӀа муха нисбан беза аяташ кхоьхьуьйтуш хӀокхунна Аллахо. Это шу пайхамар егбан хир йий шух цхьа хӀума. Цхьаъ таг, просто суна-м ца гина, шайн гине хьара ву иштта бусалба динехь чӀогӀа таг вара аьлла, иштта шайн вовзахь гайтиш иштта. ДӀасаваьза ваьлла, вистхир вара со полный бусалба вац хьажа. Аллахьан лом ду дац. Суна-м ца гина. Цхьаъ таг ца элира кхарна юкъара, мила аьрдам йиш еш бохуш, совцуш яц. Вот шух хилча хӀун пайда бу, шух цхьаъ таг ца хилча? Ими зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца, чтоб он схватился за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Шуьга националисташ ду шу. Шу мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, феана тхой шуна. Цхьа меттиг хьаласлахь аьнна дена. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Короче, вай дайша хьесто йиш йоцуш, иштта дӀайилла хӀумаш ю-кх вай. Муха хеташ? Шайн пайхамарниг, шу пайхамариг боху шен денаг лаца. Хетий, шу пайхамариг боху, шу асхьабашиг, къурайшиташиг боху, хашимиташ, хӀун ю шу хӀара шайга? Миллион, Чумаков хьоьга боху, Абушланг Турцихь хьоьга, шайн денаг аша лацийша, Ӏарбоша аьлча аша хӀуъу лоцуш ю хьала а охьа. Хетий, шу нис шу стиль ю-кх. Цхьана кӀелахь шу ца Ӏийта мегаш яц, цхьана гӀазкхашна кӀелара хьалаелча, Ӏарбашна кӀеле еза гӀерташ. Шу цхьана кӀелахь ца хилча иштта, синтем ца хуьлуш тера ду шуна. Ну, уже тӀумах ваьлла-кх шайн лай, шу дайша хилла лай, шу ю лайш, шу вари дайша хилла лайш, хетий? Шуна уже тӀумах, шу генашах ма ваьлла. Хетий? Тхойга ма баха лай хилла, шай иштта милла шай гӀовшта вай шай салпал, шай боьрша боцу доьзал а эций, уьш болчу дӀа а гӀой. Цигахь шайн 6 шо долу бераш, 9 шо долу бераш, цу Ӏарбаш дӀа а луш, царна кӀел а кхуьйсуш, шайн зударий, цаьрга дӀа, шайн гӀовший, бачи, шайга дӀагӀойша цига, цигахь шайн гӀовший хьа а леца, шайн гӀовший хӀара къамел де юкъахь, нис шуна юкъахь догӀуш къамел дуй. Шу пайхамар боху мудак ву, уьш царна юкъахь цхьа а таг йоцу дела, ма дина цаьрга къамел. Нохчашка дийр ма дац цо, нохчий цӀоган кӀел мийра беттина, эккхор яра шу пайхамар, хетий, хӀара къамелаш нохчашна юкъахь цо дийр дацара. Ило дӀагӀо, лахь лой. Нохчий, гӀалгӀай къам Ӏад дита, ило, шу нис шу цигахь нормально дуй. Оцу Абу Хьамзи да волуш вуй те, ши вацахь йоккха проблема ю цунна. Хашимити, къурайшитинаг лоцур яра цо, проблема. Хьажа цӀа гӀогӀанчена, цигахь хьалаьцчарна. ТӀаккха ца хаьа суна. Цара аьлларг любой хӀумаш хьадеш ю, церан лайш ю уьш. И хьалаца аьлча, и лаца деза церан. Обязательно денаг лаца деза моьттура суна. Леш меттигала хьа а яьккхина, шеца йита еза хӀума. Нагахь шен вицвелла а ша, шен дайша хьастина хьалаца цхьа цаг. Суна ца лелийна вац, и санна хаза забальзамировать дина дӀадилла деза. На сохранение дӀадилла деза. Да, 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 да. Дела, вай дуккха Ӏаттам Ӏийра, шу генийла шу. Дела вазвара Ӏийра. Это хӀорш уже вай чу баьхкина, вай зударий муха лела беза, вай зударшца муха дан хила деза, вай зуда яло муха, дӀа муха йо, мара эккха хьан веза, хӀума хӀун Ӏан гӀу дан деза, уже зикар деш берш открыто, голубой шал дӀайуьллу хӀумаш. И наркоманаш, алкоголикаш, хуже, и нохчий цхьа хӀумаш дӀадаха деза, и бохуш. Представь, ше. ХӀорш хӀун ю? Вай дайша веками хьадеана долу хӀума дӀаяккхий, схьаяккхий. Шу муьлш ю алиш, къотӀаллин хӀума, шу мичара йолу къоме ора? Шуна шу хьавекал дина ду, хӀара къамелаш ду. А? Шу муьлш ду, шайн тайпа дукха дийциш? Дийциш шайн тайпа дукха? Иштта шайн тайпа дукха хьахош, оха боху олуш. Это, хьан тайпане, кхана Ӏуьйранна спрос еха, атта шу цу къотӀаллин хӀумаш, цхьана тайпане хьакхалуш ма яц шу цу нохчий? Цхьана тайпанах. Хьан дийца, иштта дийца. Ас сайн тайпанах боху, суна сайн дайша голубой шал дӀайуьллу хӀумаш хета уьш зикар деш хила аьлла. Хьайн тайпана цӀе йоккхуш ала, петух хьо ма яра йолу. Это тхуна кхана Ӏуьйранна атта ду шуьгара спрос еха. Но шу дан дац цхьа а тайпа дукха. ТӀе кел новости яхкана хӀинца муфтият метта хьелла шун. Лубянский поп. Срал Ахмеджиев, ладугӀу. Масала, зикар дечу хенахь вай хьалххостуш, ког тухуш меттах волу саг, масала, хӀан-хӀа, и мегар дац олу, собар де. ЖаӀфар, Делан Элча, Ӏалайхиссалату, ЖаӀфару Тайяр аьлла шен цӀе тиллина волуш волу, ши тӀам болуш волу ЖаӀфар аьлла. ЖаӀфар Делан Элчан девешин кӀант ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Муха девешин кӀант ву хьуна аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, мел дукха везаш хилла хьуна аьлча, и Хайбар-гӀала яьккхинчу хенахь, Хайбар-гӀала жуьгташкара яьккхина ю, дукха чӀогӀа оборонять хилла гӀала а ю, иза яьккхинчу хенахь, Делан Элчан чӀогӀа хазахеттала, Ӏалайхиссалату вассалам. Эфиопера тӀаьхьа цига тӀевеана ЖаӀфар. ЖаӀфар цига тӀевеанчу хенахь, пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай ЖаӀфар, — элира боху цо, — тахана хӀара Хайбар-гӀала яккхар хаза чӀогӀа хеттатехь суна?» Я хьо, ЖаӀфар, кхуза хьавар хазох хеттатехь суна. Милох хазох хетта ца хууш виснах ша, оццул хазахетта суна хьо веана, элира боху. Оццул дукха вешар. Эццахь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا جعفر, хӀай ЖаӀфар, أشبهت خلقي وخلقي, шен кхолларах кхоллар тера ду-кх хьан, ЖаӀфар, шен гӀиллакхех гӀиллакх тера ду-кх хьан, ЖаӀфар», аьлча, цуьнан къамелах шовкъ еана, саца ца луш, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, хьайга къамел дича хьайна хӀун хетар дара ойла е. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шен кхолларех кхоллар тера ду-кх хьан, шех тера ву-кх хьо, шен гӀиллакхех гӀиллакхаш тера ду-кх хьан, ЖаӀфар, аьлча, хьала кхийсалуш ког биттина ЖаӀфаро. Ша волчохь кхийсавелла-кх иза. Муьлха болх бара и ЖаӀфар дӀасавиттинарг? Делан Элчан къамел марзоно, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамело шовкъ яийтина оцу асаро, оцу балхо дӀасаветтина ву иза. Оцу балхо дӀасавиттина ву ЖаӀфар. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалам: «Собар, собар, кхоссавала мегаш дац хьуна», элира цуьнга. «Хьала ма кхоссаволахь», элира, «ког ма тохалахь, ветта ма лолахь», элира цуьнга, ца элира. Бусулба дин бахьана долуш асар а хилла, шовкъ а хилла, тахкар, вадар, кхоссавалар, ког тохар нагахь санна мегаш дацахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, мегар дац эр дара цигахь. Къуръан чохь Дала боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хьадеанарг хьаэца. «وما نهاكم فانتهوا». Цо ма де аьлла долуш долу хӀуманах духкхеталаш боху. Цо ма де аьлла долуш долчу хӀуманах духкхеталаш боху. Цо ма де аьлларг ма делахь боху маьӀна ду цуьнан. ХӀокхара хӀун боху? Цо де ца аьллий, ма делахь олу. ТӀаккха цо де мел ца аьлларг хьо ца дан волахь, тӀаккха-м хӀокху шина мужалта юкъахь Къуръан ма ца хилла цо, собирать де ма ца аьлла, язъе ма ца аьлла цо. Цо шен къамелаш записывать де ма ца аьлла цхьаьнгге а. Цо Къуръан записать дай шина мужалта юкъахь дила ма ца аьлла цо. Астагфируллах. Собар де ахь. Пайхамаро де аьлларг де бара, аса ма де олу сура, ай де олу аят чохь боху де ма аьлла цо тӀаккха. ТӀаккха нохчаша къобал хӀунда ца до, иштта наха зударий дӀанисбар ларт хӀума хӀунда ца хета нохчашна? Собар де ахь, хӀокху хе цхьа хаза хьадис доьшу. КхидӀа а дийца ма деза и бусалба дин, бага хьалагӀаттича, кхидӀа а дийца. Хаза хӀумаш дийцина дӀа ма вахана шу. Так. Пайхамаро де аьлларг, ма де аьлларг, ма де аьлларг. Хьай, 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 ях ма кхечча вай туьйнаш. Нохчашна бусалба дин хӀунда ца дуьйцу аса? Эхь хета хьо? Я ца ваьхьа хьо? Ажал, пайхамаро де аьлларг аса хӀинца доьшу. Шега тӀе а баьхкина хаьттича. Ажал. Книга торговых сделок донаш. Хьадисаш тхуна Бухари, Муслим. 2047, 2238. Цхьа таг ма яц нохчашка дийца. 109 глава, йо. Продажа рабов. Муха, название муха хета хьуна, Сала? Ай, дай докъа тӀе хьо йогӀург. Название муха ю? Лайш бухкуш лаьллий нохчий дайш? А? Шу цхьа а дайш вуй, лайш бухкуш, лайш беш нахах лелла? 2229, дика ладогӀа аша, пайхамаро хӀун де, хӀун ма де аьлла, цо де аьлларг де бохуш, цхьа тӀом дойтуш вара. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство». ХӀорш Аллахьа дин дезаш берш бу шуна, хӀорш цхьа а дуьненан хӀума оьшуш хила бац уьш бохуш, цу туьйранаш юьйцу хӀокху Салахь боху, хӀара санна йолу петухи уьш маьждиг чу охьаховший, мацалла елла елла уьш бохуш, мацалла бӀаьргаш къаьрзина елла бохуш. Шайн цӀог дойуш бу шуна уьш. Цундела бусалба дин шаьш дезаш хӀокху петухешка ла а ца дугӀуш. Поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь? О, ма хаза къамелаш ду аша, хьовсийша. Можно ли извергать семя не в лоно? Просто къамелиг ладогӀийша. И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» Типа, хьал доккху аша чуьра аьлла, кху дан доккхуш ду аша. Это, дӀадовла, короче. Лайшна тӀехь шаьш лелош дерг дуьйцуш бу шуна вообще. Аш шу хаза стаг вуй хӀара? ХӀорш бу шуна кхо буьйцуш болу хаза нах. Ва хаза гӀиллакхаш. Са долу хаза гӀиллакх долуш ву хьо аьлла, элира цуьнга. ХӀара хаза гӀиллакх долуш хила шуна, важа хьакха а еттеллиг. ТӀеэна хьакхий, хӀара санна хьакхий шуна, бу хьаьг санна. ХӀара ду шуна кхеран хаза гӀиллакх. И посланник Аллаха сказал: «Раз вы делаете это, вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которая суждено появиться, непременно появится». То есть, хӀара дуй ахь дуьйцуш долу, хӀара хаза гӀиллакх долуш пайхамар вуй ахь вуьйцуш верг? Я суна вевзаш верг, хьуна вевзаш верг, разный ши пайхамар вуй уьш, Салахь? А? ХӀара хаза къамелаш диний цара иштта вовшах кхетча? Аша хӀун дан доккхуш ду, хьал дӀа чохь а дитта, хьал даьккхича, чохь дитча, Аллахо иштта кхуллур ву шуна. ХӀара дуй хаза гӀиллакх? А, Салахь? ХӀара вуй хаза гӀиллакхаш долу, ахь вуьйцуш верг? Со тӀаьхьа ма ца кхуьу. А? ХӀара дуй хаза гӀиллакхаш долу адамаш, хӀорш дуй уьш? Хьуьнан ден текха де шайн ден дакъа. Цхьаъ таг яц шух. ТӀе ма кхисса, тӀе ма кхисса. Дерг дийца, хаза дийца. Шен ден дакъа хьойла хӀара кхин дийца йиш йолуш, ша ма-дарра дуьйцур доцучо. Шен ден дакъа хьойла хӀара иштта ма-дарра, шен чохь са мел ду, шен дийца йиш йолуш, хӀара ма-дарра дӀадовзуьйтур доцучо. Дела вазло лаьцна гӀо дац, кхин цхьа хӀума. Хьала ваккхар вай дайша сий тӀе кхийда буй бе, вай хӀинца сий хьайна хилла, хьайна ца хилла, дӀагойтуш ду-кх моментально. ХӀорш юкъа боху кхара хаза гӀиллакх долуш. ХӀун гӀиллакх, бусалба динехь? ГӀиллакх, сий, цхьа хаза оьзда, и хӀуманаш кхана мичара долу те, дешнаш кхузахь? И муха аьлла, тӀаьхьа кхуьуш вац со. Моментально, и хьадис доьцучахь, и хьадис дац, и долчу меттехь гӀиллакх, оьздангалла, цигахь хьуна хӀума гой цигахь? Собар дела, розовочкаш охьа а даьлла, олонас, халиф. Сварочнанаш тӀедохку, сварочнанаш. Вообще цхьа хӀума гуш хила дезаш дац цо. Пробить дийр ду гӀуллакх хир дац, ислам и не такое пробьёт. Валлахь, дно я меца хӀокхунна, то есть, вот, без дна, аморальный. Хьо цхьа аморальный хӀуманаш дац, цунна цхьа дно хуьлу, кхин хили, кхоккха дно я яц. Вообще нету дна. Вообще, хӀинца срала охьахиъна долу, представь де, чуьра молодёжь, доьшуш болу нах, представь де, училище яц, нах доьшуш болу нах бац, Тесла шайн цхьа образование эца боху. Царна тӀехь а вон, туьйранаш дуьйцуш ву, представь де, шайн цхьана гӀуллакхана шайн рицкъ даккха арабой болу нах, шайн деша бохуьйтун болу доьзал бац. Царна тӀехь а вон, цхьа пайхамар цхьа оьзда хилла, хаза гӀиллакх, соьх тера вуй хьо, суна хӀара хаза хетте, важа хаза хетте, ма хаза гӀиллакх ду хьан са санна. Да, хӀокху хьадис дӀадешча кхузахь гӀиллакх боху дош, вообще, кхузахь лело эхь ду, гӀиллакх дош бех доккху цо. Это кхузахь хӀун гӀиллакх ю, лайш бу. Представь де, глава название хьажа хьадисашка. Продажа рабов, сделки. Представь де, ше. И хӀун къамел ду? Ва хӀара ву хӀара, вечча ма хилла, хаза гӀиллакх дохуш верг. Просто название хьажа. Книга торговых сделок. Глава 109. Продажа рабов. ХӀунда аьлла хьалаьккха оьший, ца оьший. Кхин къамелаш хьовсийша, цу нахана юкъахь гӀиллакх хилла бохург. Коьртана дика вац Тесла, я суна хьайта, ца хаьа суна, цунах хӀун эр ду, сан кхин название ца тилла соьга хӀокху ублюдкашна. Следующая глава, хӀун ю цигахь, халиф, кормление грудью яра иза? Вот, кху разное ю. Кормление грудью взрослого ю. Кормление по причине голода ю. Вот, къаьда ду-кх цигахь. А хӀокхо хӀун бара? Цхьа Аллахьан мостагӀий бу. Воккханиг вакхаве аьлла цо бохуш, кхерчаш, ца аьлла бара, представь де. Та дела, хӀокхо дуьйцург бакъ дуьйцу, йоккха Аллахо хьаелла интернет ма йиса через кефира. Чу а ваьлла, просто чу ца язйо. Вот целый глава ю-кх кормление грудью, воккханиг воккха муха ван веза, объяснять деш. ТӀаккха и хьуна Хьо кхетийта муха бакъош хилла, хьан баккхийна, в каком положении баккхийна, полностью дуй хьуна. Хьайн коьрта чохь кино дӀа а хӀуттуш, дӀайоьдуш, Санта-Барбара ю-кх. ХӀара суна охьа а хиъна, цхьа кад буьйцуш, салам гина а ца хилла, цхьа кеда чу а яьккхина. Ва собар де, Сала, хӀинца кад лехха, суна ца карийна, хӀинца хьан а волу, суна кад гайта цхьа дийша чохь, хьайгара балаболить ца деш. Телевизор чу охьа а хиъна, представь, нохчашна тӀуьллуг юьтуш, цхьа кад барий, цхьа аз байна аьлла дац цо, именно и саламиг байна боху. Юха, Дела, и бакъ дуй те, хьажа со. О, пайхамаре йоӀ ю, на самом деле, бер дац хьо далин долу. Ише до тӀех волаг буйсех волаг, цхьа некий чувак сидит, пайхамар цӀа веача, чохь хӀошанаш, цхьа нах хуьлу кхуьнан муьлш бу ца хууш. Уьш ша бакъош боцу, это коню ясно, хӀокхо хьанна хьекхор ю ара ша бер хилча. ХӀокхо хӀун хуьлур ю? ХӀокхо шен йишиг бакъ а бойтуш чубалош. ХӀара хӀун ю, вообще йийца а, ца йийца а? Представь, де, чохь хӀойнаш цхьаъ ву, чоьш ву, пайхамар оцу некий чувак аьлла, вазе некий человек. Пайхамар чу а веана, и гича дӀасауьдуш ву-кх чохь оьгӀазъяхна, зуда санна дӀасахьийзаш. Вукху ара буксовать дан волавелла. Уже вукхунна ара йойуш ма йи, котам ма яра. Вукху аьлла-кх, это мой молочный брат аьлла-кх. Вукху аьлла, тӀаккха вай хабар де иштта. Вуззалц пхиаза вакхича бен хуьлуш вац хьуна, дикка хьожуш хилла ши шай. Представь, де, олуш деган цара, Ӏуттуш вара, типа, хьан яа ву, хӀумма ма яц и боху. Ӏайшатас лелахуш дуй хьуна, телка хилла, цо меллаша дуй хьуна, шен йишиг бакъ бойтуш, такие еш хилла пайхамаре. Шен йиш яц, цуьнга бакъ а бойтуш чубалош шен клиенташ. Ӏуьйранна дӀавоьдуш. Халиф, суна и Ӏайша и сан жертва хета суна, хӀунда аьлча бер ма дуй, она же не отвечает, что её вот так. Ну, жертва яла, мило, она её полностью изучила, и особо до того хьекъал долуш. Цо завалить вина ма вуй, миллиард процент. Это он, бали ял, короче, аре. Жертва хилла шен болх бойуш хилла меттан цуьнан. Да, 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 цундела баш, чӀогӀа, чӀогӀа дика, иштта лелахор долуш ваъ хилла. 18 шо кхаьчча, если цо последний цуьнан дешнаш высшее общество а бохуш хиллехь, цо 100% хьан тӀехьуьйту дегаш хьуьйту гучубовла аьлла, дӀакхажийна хилла мега. И цхьа еврей кирица, цо да, ваша, да, вийна шен зуда йина йолу цхьа. Вер цунца хали. Сафия яра иза, мила яра? Сафия ю-кх, Сафия. Цо отравить йина бах. Цунах хета Тесла цо, дӀадеа, цо мара, хӀокхунна да, ваша, цӀийнан да, ша виг вевина, кхаа дийнахь хӀокхунна бусалба дин чу доккхуш, палатка тоьхна ма Ӏийна, цӀа ца юьгуш. Это прямо на месте. Иза, представь, де цхьана дӀа а елла, хьан дӀайига аьлла, дӀалуш волу. Уллехь волчунна цхьа шеташ иханчу тера ду, ара диккина. О, пророк, и уггар гӀолинаг йогӀунач. Представь, цхьа къамел дина-кх пайхамаро. Юха дӀахьажийна-кх, дӀаелла-кх юхане. Хьаяьлли, хьаяьлли, аьлла, юха а яцара, хьуна юха чаккхинарг харжа, хьаяьккхина. Представь, дайша. Кхин цхьа момент яц цигахь доцу, Ӏайшат йолчу буьйса яккха оьхуш сподвижникаш, Ӏуьйранна хечеш юьтуш цхьа движенеш хилла-кх церан цигахь. Оцу меттехь, буьйса яккха хӀун дан оьхуш хилла техьа уьш йолчуьнга, ас по какому поводу? Цхьанне хӀума хаьа цунах лаьцна. Маршалла шуьга, массаьрга, сан дара цхьа хаттар. ЖаӀфар вац цара цига хьахийнарг? Со хиш ву йолчохь, ас хьалха маршалла дела цхьа вист ца валар кхин. ЖаӀфар вац цо вуьйцуш верг, и цхьа ирча волуш, иштта ас нийса олий, цхьа ирча волуш накъост ву, тӀаккха зуда яц цуьнан, юха тӀаккха пайхамарца вода а воьдий, цхьа хаза йоӀана зало дуьйцу бах цуьнан, юха тӀаккха ахча ца ло цо цуьнан, ахча кхечара ло, ваха дийр ду аьлла, цхьацца ахча а ло я, юха тӀаккха и накъост базар воьду, цхьацца хӀума эца шен свадьбан. Юха цигахь жихӀад кхайкхош хезий, цо тур, тӀеман оьшуш хӀумаш оьций, тӀеме воьдий, юха цигахь тӀом баьлча леий, юха тӀаккха цхьа бой тӀебогӀуш гураш гинера, юха дӀавирзинера пайхамар бохуш, и истори ю цо юьйцуш ерг ЖаӀфар. ХӀинца ирхлелхаш момент дага ца йогӀу суна, ас дийцина хӀумаш Кхин цхьацца подробносташ дагайогӀу суна, ну, и ирхлелор, и хӀума дага ца догӀу суна. Цигахь ду и хьадис. ХӀинца книги тӀехь керла вала, целый книги го езар ю-кх ас и лоьхуш. Хаьа шуна цхьанна цуьнан номер хӀун ю? Пожалуйста, да. Коран и сунна. Коран и хьадис. Цибан признать деш вац вообще. Да, достоверный вещи признавать деш вац. Ну, хьадис ду аьлла ма ду иза. Достоверный дуй? Да, достоверный, что Бухари, да, сайза ваьда. Ну, цигахь цхьа момент чӀогӀа хуьлу, цхьа цхьанна хӀума ца ло цо, и цхьа амкал яла цо шена, амкалш хьаьтӀанчунна цхьа лур яц аьлла чӀагӀо йина дуй. Вуьшта даимна кхечаьрга волуш хилла цо, хьан догӀу, хӀара яма яа шайга вуьгур ву, хьан хӀуна гӀо дийр ду, хьан лур яра хӀуна цхьа диттан тӀе гӀо, хьан лур дара хӀуна дитт, тӀаккха вукхо аьлла, хӀуна ялсаманехь лур ду хӀуна ша дуккха Абу Бакарс дитт аьлла. Постоянно цхьа наха кхеча луш хилла-кх и хӀума дац. Кхечаьрга охьатосуьйтуш хилла-кх хаза къамелан, цо кхара муха олу: «Вам воздастся в другом мире», бохуш. ХӀорш хӀун бу, ахчанаш гӀовш деттича, ногахь гӀо яккха, шуна динг хуьлий бохуш. Хета нах, яха, иза шарлатанаш бу хӀорш, это аферисташ грёбаные. ХӀокхо шена постоянно тӀулгаш кхоьхьуш, хӀокхо хӀара ара масаза ву дохун, уллехь лело Абу Хурайрага. Важа цхьа миска, короче, хӀокхара и зударий, и наложницаш, и цара ша лелош йолу и разврат гуш ма хилла, шен меттахваьлла хилла Абу Хурайрас. Йо, хӀокхунга тӀе а веана, аьлла-кх, хӀокхунна цхьа настроение йолчу ша олу моттуш. Иштта, короче, миска вара ша, зуда ялор яра ша аьлла, хӀо диаза ца аьлча олуш ма ца хилла хӀокхо, под ойла а косить деш, къоролуш санна. ДиъолгӀа шега ала тӀевеача вукхо аьлла, кхин моканаш дӀаяхьа аьлла. Далла, книган тӀехь лохур ду ас, и ирхлелхаш момент дага ца йогӀу суна. Ирча стаг хилла, ирча накъост ву боху, аса дӀа хьавуьйцу иштта вуй. Иштта ситуаци цуьнан царна лелларг тӀаккха и гуре тӀейогӀучунна дӀавирзина боху, пайхамар хьо дӀа хӀунда вирзинера аьлча, иштта коч хьалайбинера, тӀейогӀуш яра цуьнан бохуш, иштта цхьа хӀумаш дуьйцу царна. Чо дац. Динехь лаьцна хӀума ховш ца хилла, кажется. Ца кхетара со аьлча. Суна хӀумма ховш ца хилла, кажется, бара ас. Ца хаьара хӀинццалц динехь лаьцна, я не вникал, аьлла гӀерта со, кхета со, ца кхета со. Дела, ваша, и цхьана агӀор ца хаьара, гӀоле ю хьуна, цхьана дийнахь. Валлахь, хӀунда цхьа суна хьан мел хезна долу хӀума ас бохуш хезна, соьга шок ю-кх просто. Яла гӀерташ вара со, цхьана дийнахь доьшучу, и цхьа тӀенисвелла-кх со, и цхьа Талхьа бохуш, цхьа да вуй, цӀе Талхьа ю цуьнан, цуьнан бер цомгуш хилла, цӀа веана, бер муха ду аьлла хаьттина, зудчуьнга вукхо хьал лечур дика ду аьлла, ай бер делла, на самом деле. Цхьаьна буьйса яьккхина цаьршинна. Аккха просто цхьа фантазировать ца до цхьа тамашийна, цхьа хӀума гуш санна хьайна, кино хьожуш санна, сказки хьожуш санна, ца кхеташ дац, цхьа шок хилла дац, дис баккъал шок хилла, ой, аьлла, цецваьлла. Баларш ган ма гайни вайн, бераш гина делла, Дала сагӀа, хьайхо чекхдалийча, цхьа боьха ца хета, ткъа и хӀун масал ду аьлла, цхьаьнгге дийца да дацара, чо хьахо долу делча тӀаккха. Эли аса, кхин хьалхо алийра аса, ну, оха чу хьахийчи бай седар аса. Нахаг дийчи, и лаьаш вац хьо аьлла санна хир дара кхин дац хьо, хӀу хазахийча, суна ца вай нах хӀу олу-кх а цхьамма аьлча дуй. Антитеррора юьйцучу истори, древнегреческий мифаш, хӀуманна жима волуш со дукха хьежна, ладоьгӀна, интересоваться. Кинош, мультфильм, сказкаш ас дукха ешна хӀуманаш дац, хӀинца тӀаьхьа хьал ца эшна ас, яккхий книжкаш тӀехь. Иза мел ерриг, хӀинца дӀа мел дерриг связать дича, примерно, да, общая картина вырисовываться дакъа цигахь дац. Действительно, бизнес-план, бизнес-план хӀуллакх, просто чисто бизнес-план. Женился на взрослой женщине, денежной, она умерла, деньги остались, и дальше понеслась по накатанной, да. ХӀинца вай ца олу, хьалхалернаш дика бара, хӀинцалернаш иштта бара. Вай ма дай, хьалхалерчеран бераш тахана хӀорах цецдуьйлуш Ӏаш дац. Ваша бо хьалхалерчеран вай ду. Тахана хьагуш ю хӀара акхарой дай. И цхьа салан цхьа иштта тӀенисйо со цхьа передача, цхьа йоӀ дуьйцуш Пакистанехь, и арматураш царна дӀаолуш бу-кх цара шайн белла йоӀ хӀумма а иштта елча, и кешнаш цу чуьра хьала а богӀу и лелош. Эста хьадис чохь бохуш. Азам шайн хьалхой всю жизнь берриш сий хӀума хьагича шечу охьа а ехаш, дас голодранцы. Аса-м еллаг боху, елла, Ну, да, на этом ударение хилла-кх церан, большинство ударение на этом ю-кх церан. ХӀинца чохь аса и дешшале, цӀеллиг цкъа коьрта чу деана дацара суна, чохь дакъа ван а диллина, иштта хуьлу аьлла цара, цхьа тамашийна адамийн хьекъал цхьа галдоккхуш дац, хӀумаш ду и чохь, кхин ду, кху ду, хьадисаш дац. Хьекъал явна галдоккху цара. ХӀинца, масала, Къуръан тӀехь ду яздина: нана ма ялаелахь, хьан йоӀ ма ялаелахь, хьан йиша ма ялаелахь, бохуш, цецвуьйлу и тайпа хӀумаш. Ва хӀара хӀунда яздина ду, хӀара тамашийна хета кхунна и хӀумаш доьшучунна дуй. ХӀинца хьалхалернаш элира-кх вай догӀун, вай ма дай хьалхалерчернаш, а уьш бу хьалхалерчернаш. Хьан гуш бу-кх ваша муха бу? Вай тезет, церан тезет, шуна ца гина хила там бу, цхьа тезет хилча нах, и тезет деллаг вуй, и чуьра цхьа адам деллаг. Цуьнан тӀе нах богӀу цхьа вовшахкхетий, охьа ховшуш, чохь обычно хӀокху Европехь, эцу агӀор иштта хӀу яра, маьждиг чохь охьа ховшуш. Хьо цецвер-кх догӀун уьш, явна синкъерамехь ловзаргахь бу уьш, дац, до того самукъадолий, маьре хьоькхуш, куьйгаш детташ, и бийлаш дац. Цхьа теман шайн бийла а буьйлуш, велларг, веллачуьнца абсолютно бала бац церан. А вайна ша велларг цуьнан тӀебахча цхьа оьзда хаза дац, иштта лела дуй, и стагана мелла дагана там бан гӀерташ. Аса ма хьалхалера церан бераш, вай хӀинца сравнить йичи, иззаш бу тӀаккха кхин хьалхалернаш, кхин халонехь, кхин галбевлла нах бу-кх ваша. ХӀоккхул цивилизованный адамаш гина болу ваша хӀинца метта ца бохуш бу, иштта бахара аса. А вай ваша ца гичи ма дарий, кхин дика гӀиллакхаш долуш хьадохуш ма дарий вай аьлла бахара аса. Кхетий хьо со боху? Нохчо а цара дийча, оцу коьртах гӀаж туьйхира цхьанне, Ӏарбо мотт бийца бохуш. Соьга баьхна-кх керста зудчо, сан 6-7 шо долуш, автобус бераш, тхо хьан цӀа догӀуш, оха нохчийн мотт буьйцуш хилла. «Разговаривай по-русски, я вас не понимаю», бахара цо, мы о своём говорим, я не знаю, о чём вы говорите, может, вы меня убить хотите или ограбить, бахара цо. ТӀаккха имперский иза, захватнический идеология ма иза по-любому. Уже покорённый народчик, покорённый народчик, да, коьрта гӀаж еш, къамел, хьайн маттахь къамел ма де, шен маттахь де, ша ца кхета бохуш ма ду иза. ХӀинца деш эца Ӏумар карор ву кхунна, юмаш лелийна цо. Аз вийци-кх, ас цу тӀе кхача хеш ма вуй со, аз ма ву, ас вийча коьрта гӀаж тухуш, Ӏарбо мотт бийца бохуш. Халифо нахана коьрта гӀаж мо ета. Телевизор, кино чохь хьагойтуш дерг, ша тоьхначун шена хьатоха бохуш, дӀа а витина ойла юкъе. Цхьа кино ю-кх Ӏумар бин Хаттаб бохуш. Ну, цара массо а агӀор пропаганда лелайо, и нах возвеличить бан гӀерташ дуй. На самом деле, чӀогӀа боьхаллаш лелийна эца накъосто дуй. Зударшна тӀехь царна дуй, тӀаьхьаваьлла лелаш, буьйсанна уьш караулить беш лелаш хилла стаг ву и дуй. Ну, просто единственный связывать, когда начинаешь, действительно, вот. Пайхамарца цхьана командехь волу дела, единственный цуьнан лаьа уьш къастабале, цуьнан зударий, бисинчарна-м сагатдеш вац, просто цуьнан уьш попадаться деш хилча. Хьалха ца дац, аса полностью связываться, цу манаш дац. Адам Хьавай бен, шиъ бен хила ца хилча, цуьнан шина ши кӀант бен хила ца хилча, халкъ мичара даьлла тӀаьхьа ца хилча, хӀунца бала бу-кх соьгахь, дац. На каком основании родились остальные? По факту бел дӀабовла безаш бара кхуьш, да? Человечество должно было закончиться. Адам, Хьава, ши кӀант бен хила ца хилча, цхьаъ цо, цхьаъ вукху мо вийна хилча. Опять незадача. До вай кегий долуш, цхьа сказкаш гойтура, цхьа шайтӀа долуш, юха цхьа жин долуш, сказкаш яра уьш дон, совет Ӏедал долу дийца, эцу хенахь. Тахана как будто реально долуш санна дац. Эцу тӀехь чӀагӀо гӀерта уьш, эцу хенахь память чу иштта диллина, и сказки дӀасахьа иштта придумать. Салахь, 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 хьан хир а хаш, Салахь, Дела да бакъ ма ду шуна. Юностехь хьалха цхьа юный техник хилла туька яра цу чохь, цу бухехь цхьа кафе йиллинера, цхьа хьайиллинера цхьа пирожное, шуьйрачу иштта хьуна. Цу чохь болх беш цу лакхара цхьа молодой йоӀ яра иштта, 19 шелахь, 19 шелахь. Иза йолчуьнга вена, Салахьан багара шач охьа а оьхуш, говр санна терса а терсаш, вехаш, сан ши бӀаьргана хьагина-кх ас. Хьайолахь ваха, бохуш, да? Ас дехьа яьлча, сехьа яьлча, бохуш, цхьана метта ваха ца лара, хьехош, да, бохуш, гоьллица мажина. Вот, пожалуйста. Суна даимна молланаш гина зударшна гонда Ӏайш дуй, по жизни зударий гонда Ӏайш, молланаш хиларх дуй, зударшна самукъадоьлуш лелаш. И суна гайна ду. Блядь, само чӀогӀа набожный. Бехк ма биллаш. И цхьа накъост вара хьалха цхьа московская, ас хьайна хӀу оьцу хьажар йо бохуш, цуьнан хӀу хилара, Хадисов олий, цхьана фамилия йоккхучунна, Галоли Хадисов олий, и олу цо, цуьнан цӀе ца хаьа суна, и таппал кеца интернет чу вайна къе гуш вац. Верц кху чу цхьа кехаташ яздеш, хьо хӀу религии придерживается, мила вара ца хаьа суна, Рас яра цуьнан название, цуьнан цӀе яздина, ник ю аьлла цунах. Я видел, ты заходил к антитеррору, меня бохуш. У тебя у меня написано раньше это было, сейчас это бохуш. Видишь, хьо мила ву? Ша просто хезчул, суна тӀехь следить деш вай цхьа. Со просто иштта сайна хазахетаделла дӀаяздинера ас аьлла. Кхин хьан гучам ца вала суна иза. Так что, хадо шуна. Маршалла ду массаьрга, суьйре йойла. Халиф, муха гӀийтара хьуна видео? Марша вала, горец. Халифа ма вац кху чохь. Вац, хьажа ца вара, шиъ цуьнан голос хезаделла вистхиллера со, Дела маршалла хуьлда. Шу бистхуьлуш ца хьуьш, болх дӀа ца боьду со, бистхуьлахьара шу, бистхуьлахьара шу. Понедельник день тяжёлый. Да, я поэтому и говорю. Вечно живой Ибрахим, а мичахь ву? Дон ахча ву шу, дон ахча. Кхузахь ву наполовину. Дон ахча жим ходи ваккхийша. Охан ахча бахе гуш хӀума дац. Дон ахча сам у любого ахча выбить. Дон ахча, салам алейкум. О. Е2, Е4. Дон ахча, у вас в станице тоже, да, понедельник день тяжёлый? Феминист ибан трибухат мила ву? Тузик ву-кх, мила хир ву иза? Тузик вац феминист. ДӀо, бехк ма билла, дешича кӀант. Эй, хӀу, вот ничего, больше нормально, короче. Вистхуьлуш ма вара. Тешпи са гва микрофон юхуви, тешпи ва дӀаволу, дӀавахаза. Короче, уже бачи бази гӀар бухс бунтовать ца дин, жихад дин душеш бухс. Яла, жихад-м Асади дара хьуна бакъдерг деза, хаза Швеция тӀекӀалваьлла. Дала, вохар дацара хаза Швеция, да? Среди пропитанной великой историей, среди современной передовой промышленности, цивилизации, лёжа в тёплой бесплатной квартире. Грех не делать джихад, просто грех его не делать, дон. С полным забитым желудком от налогов, разных борделей там и так далее. Просто грех после этого джихад не делать языком. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если вы увидите предосудительное, то остановите это руками. Если вы не можете руками, то остановите это словом. А если вы и словом не можете, то остановите это, ненавидьте это в сердце своём». Аллаху Акбар. Прикинь, бусалба дин бакъ хилла, бакъалла вай, дала дела дӀадахча, короче, ша мел волу бусалба бу, ша мел боху, короче, аьлча, хьадис тӀе ца лаьцна, Аллах вай жоьжахати тӀе воьду. Вай компашка цхьа бен ялсамани чохь вовшах ца туху Мухьаммад и царна, короче. Мухьаммад ву, Ӏали, лай ма боьрша хӀума шу, шу санна цхьаммо сан дош дӀа ца кхаьчи-кх бохуш. Цхьаннегахь доьналла ца тоьу, аша санна дац, ма-дарра сан дош дӀакхаьчна. Ма дажде специально шу бухаьча. Ам стопроцентный выигрыш ма ю тӀаккха. Со бакъо хир ю аьлла хета суна, цхьа 70 сайн цӀарна чу виг. Ле, сан магар тӀе чӀогӀа как раз 70 олуш кхечу. ДӀавахур ду вай царна. Оцу чохь берш меттах баха, валлахӀи, иза. Оцу Ухуда лаьцна. А? Оцу Ухуда лаьцна дийцан сан жима. Ас сан пропустить динчух тани. Ухуда? Да, да. Битва лаьцна? Да. Итак, сейчас. 4044. Бухари. И Бухари цунна хӀунда тиллина, хӀинца потихоньку кхета уже, кхетам хьабохуш бу-кх со. Ламаш тӀехь ду ша дерш. Алиф, а тӀелан цхьа ролик яцара сала волуш. ТӀаьхьа бай со цуьнан юххе вала нис ца делира, со дехьаваьлла вара. И Тумсон дуьйцуш вара, и ЖаӀфарех лаьцна цхьа стаг вуьйцуш вара, ЖаӀфар бохуш. Ирх лелхаш вара, куьйгаш детташ вара бохуш. Цуьнга дуьйцуш вара и куьйга, и хьаьнга дуьйцуш вара, ца кхийтара со цуьнан. Под конец бай ца нисвелла дера. Да, вай голубой шел дӀайийла хӀума ший бохуш, хьо чохь дерг гучудаьхна, хӀинца яц боху салахь, ца боху бан бусалба дино. Пайхамарс магийна ду боху зикар дан. Хьо гуьйну кхара коьрта чохь деш долу каш дац. На самом деле, уьш бакъ ма буй. Просто нохчий йолуш ша нохчий цӀе дӀакхоьхьуш волуш, борша таг волчу хӀера ма дац, шен дайша голубой дӀабойла бу. Нет, нохчийн идеологи, ну, али, декхар тӀедужу дон. ХӀинца салахь, уже дӀагайта долун де, дуьхьал еш ву, типа, человек. пайхамарца магийна бохуш примераш ялош ву-кх, шегара малоболить деш. Не, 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 бакъ дац. Бакъ дац, бакъ дац. ХӀунда дац, хаьий хьуна? Ухудехь бакъ доцу, хи чуьра бӀаьчча наха а уже. Хи чуьра бӀаьчча наха а просто. Ухудехь нохчий зуькар дечу нах, и ухуд буй, боккха цхьа лам бац хьуна. ТӀе а бахана Ӏаьрбалаш бидӀа деш ду аша, совцийра-кх уьш тхуна, ма де зуькар аьлла. Цара тӀаккха и магийна хилла цара эр ма дац. Вай до урамехь лата гӀерташ чучча бохьун движение а гина суна, уьш зуькар деш болчарна тӀе чучча бохьун. Уьш цига хьажа ца бохьун болуш, мархи баттахь чучча яхана уьш цу тӀехула. Аса-м Салахь балаболла ю. Это бакъдолу дин дӀадуьйцуш яц Салахь. Салахь специально гарза уллуш верг ву. А ара тӀехь бахкийтинарш буй, арахь болу нохчий, царна законнаниг дуй, халялниг, хаза чисто ислам, и чу тухуш ерг. ЦӀахь йолу петухиша, иза такие еш бу, пока ша берш бун чохь бу бохуш, иштта дуьненна дӀагойтуш, бусалба ву, ша волу нохчи бохуш, цӀа гойтуш бу. Это и ю кхеран план. ЦӀахь болчаьрга цӀенниг дӀадуьйцуш ма дац. Да, шайн дениг хьалаца олу маьждиг чохь, цхьаммо цхьа хӀума хьалаца аьлла бохуш, жима чу ма кхову. Бусалба дин дийца гӀерташ. Де цхьа хӀума хьалаца ма ца аьллий цо. ЦӀе хӀун ю, чу ма кхову цо. Органы названия яхка, не передавайте другим исламам, ма аьлла, а пайхамар къобал еш вац цо. ДӀадийца, цӀена дин дийца, бо аса, бо Салахь, бо балаболла ю. Тумсос нийса боху, бусалба динехь нийса ву тумсо. Ваша татар ву нийса. Это, цундела вай определиться де догӀу-кх. Нийса боху цара, бусалба дин дуьйцуш бу уьш, молодец. Ну, просто таг яц уьш цхьа а, и бусалба дин шаьш лело. Ну, дийцаш, уьш нийса дуьйцуш берш хуьлу, ша и соблюдать деш яцахь котам. ШарӀ долчу дӀа ца яхана, таг яцахь цигахь яха. Аллахьан аяташ, пайхамаран хьадисаш цхьа хьокхуш яцахь, просто дегган дуьйцу, шаьш лелош ца хуьлуш цхьаьллиг цхьаъ. Цо чӀагӀдина а нийса бах, кхечу кепара ма алалуш аьлла-кх цо, ша ма-дарра дӀаалалуш аьлла, кхин дешнаш ца далош, ша ма-дарра дӀаалалуш аьлла. ТӀаккха хӀинца цо бохург деш ца хуьлу-кх цара, олуш дац а дац, вукхо ша ма-дарра дӀаала аьлла, йовхӀар кхечу кепара олий, иштта нисло-кх. Пайхамаран дешнаш искажать деш бу. Халифа, чохь вуй хьо? О, да, да, о. Уггар чӀогӀа ваххабизм мичахь ю хаьий хьуна? Самый чӀогӀа бусалба нах муьлш бу, мичахь бу, нохчашкахь бу, а, Ӏарбошкахь. Самый дукха бусалба нах, самый чӀогӀа бусалба дин лелош нах мичахь бу аьлча, Нохчийчоь ю бах. Бакъ дац, СаӀудехь ю уггар чӀогӀа ваххабизм. Йемен, и цара яьхна йолу цӀераш яц 99. Иза юкъахь ю ваххаб аьлла. Цара хӀунда олу-м ца хаьа суна. И цара-м цхьа таг хилла эр ду, и цхьа таг вара хӀун дара аьлла. Бакъ дац и, цӀераш-м хир ю, но ваххабисты бохург, хӀинца аллахисты аьлча муха хир дара? Иза церан илахь ма вай, а цара тиллина цӀе санна ма яй, важнаш бу яй цара яхна 99. Маликисты аьлча, аль-Къуддисисты аьлча, иштта хир ду-кх. Иза юкъахь ю-кх ваххаб. Иза ваххабисташ нохчашка Ухудехь ца дайтара кхунна. Ну, совцийра-кх деш бара, вуьш зуькар деш бара. Совцийра кхунна цара. Цара шеко йоцуш. Иштта дӀадийцара. БидӀа ду бахара цара, ма де мегаш дац бахара. И ма дуй вай дуьйцуш дерг, да, дай тахана кхаьа цӀогам дой, короче, дӀа а де, хӀара де, де, важа де, и хӀума дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа уьш цхьаъ йистхила яхьар ма яц и. Цу тӀе даьлла бохуш йолуш дац вай. Шича яьлча йистхила яхьар яц уьш цхьа котам. Иза долу бераш даьлча Ӏад йийр ю уьш, иштта цу тӀе далош ма буй уьш, иштта вайга Ӏад е бода йист ца уьш. ХӀара цу тӀе дама кхоьруш дуьйцуш ма дуй вай. Хазахеташ лелаш мила ву кхузахь? ХӀетахь. Вай дайша лелийна, дӀакхосси. ХӀара хӀума дӀахӀоттаде шаьш, деза ца деза хӀоттур ду шаьш бохуш хӀума ца хеза. Шайн хачи дай йоцуш, шайн къамелаш деш, вуьйла лелаш ма ю уьш. ХӀинца цхьаъ ю Европе хьавеача, бухахь волчуьнгахь ши зуда хилча, цара хаза гӀиллакх ду ма боху, вукхо хьайна езарг, хьайна хазахетарг ша йитар ю хьуна, хьахир ю аьлла. ТӀаккха хӀинца и вай нахана юкъахь хилча, тунсхой ма бай вай, ненаваша, ненайиша. ТӀаккха цӀа яхча и хатта ца хӀотта, например, хӀун деш ю, ма нани цӀа йоккхий, цхьа цӀе любой, иза хӀун деш ву олий дац. А вукхо, шена ца хаьа, ша цигахь яц, мичахь ю, эццахь ю, муха нисъелла цига аьлла. Иштта шен накъостана дӀаелла аьлча, эццахь асхьабина дан ничего себе аьлла дац. 29-е аьлла, конкретно цигахь догӀу дац. Шок хир ю-кх эццахь нанна, дена, муха хуьлу иштта аьлла. И хӀун ду аьлла. И вайна юкъахь да ца догӀу, гӀиллакхе даьккхаш дац абсолютно. ЧӀогӀа противоположно нислуш ду вай, хӀумаш дац царна. Ца хаьара хьалха, но хӀинца хьадиллича иштта гуш ду-кх уьш. Бехк ма бела. ХӀун хьадис ду бара, ца кхийтара со? Сиблиш ву. ХӀа, ИбрахӀим. Ваххабисташ, кхечу арахь бу цара ваххабисташ, уьш пока хӀокху Ӏаш бу. 4044 Бухари. Цигахь цхьа иштта вайшачо хӀун олу хаьий хьуна? Зуда хьалха машен чу ма хаийта олу. Хьо чу хаьа, тӀаккха зуда чу хаьа. Представь де, и хӀумаш лакха цигахь. Вай и хӀун ду аьлча, цу машен дӀахьокхий, юха тӀаккха кара ма ца йой, дукха адамаш ма дай, меттигаш йовза ма ца йой, тӀебаьхкинчарна цига, царна ши кӀиран веана. Иштта ситуацеш хилла-кх цигахь, сайн лергашна хезна, со юххехь волуш, цхьаьнга аьлла ма ду-кх цара, дуй, иштта. Вау, аьлла, цецваьллера со дуьххьара хьаьжча. Оццул святой бохуш меттехь, юха вай чу вахча, кхин дерг гу-кх цигахь, телефонаш снимать ма е бохуш. Ма бечча хуьлу, шайн карийча, чу волчу наха КПП санна цхьа проверка шайн дехьа волуьйту, камера яла, хӀинца телефонаш ю, хьайо вай. Цигахь ца гайта. А цара бовдош хилла-кх зударий, оказывается, иштта. Опять яьккхина, Ухудехь, короче, бусалба нах чу-чу тоьхна боху, шахӀидаш болуш беллера уьш боху. 4044. Да? Иди ца де? Да, ша дика даьтта яьккхина. ШахӀидаш хилла-кх цара. Да, да, да. И муха ду иза, типа, иштта хьалха мегаш дара иза, да? Да, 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 да. Мегаш дара, да. А тӀаккха хьалха мегаш цу юкъахь миллионниг ду, миллион, например, хьажал, наной ца магош, досли, цул хьалха мегаш ма буй уьш? Наной, йижарий царна мегаш бу. ТӀаккха. Цунах пример йина. Цу хӀуманашех пример йина, иштта муха Ухуд тӀаккха вообще цхьа пинчушка ши, вообще дуьххьара, вообще там пророк, ещё, короче, дӀаволавале палки цигахь, наной мегаш бара, йижарий мегаш бара, хӀун аьлла дина, значит, иза хӀун дан дуьйцуш ду вайга тӀаккха, и хӀуманаш дуй, цу хенахь лелийнарш дац, как пример для подражания, я не пойму. Я пойму, если это просто цара лелийна Санта-Барбара, чучитни, хӀун аьлла. А как религия, что церан и похожденеш яц, похожденеш, и теттехкарш, и разные. Хьуна как религия аьлла, хьуна хьан дуьйцуш ду иза? Юха цул тӀаьхьа хьуна цу юкъахь Цара петка яккхари, церан, короче, наверное, макбари, и шадерг ахь билгалдаьккхича, и цу хенахь мегаш дара, и цу хенахь мег. ТӀаккха хӀара цу хенахь кегийна гӀурт ма бу цара, и ца мегаш, мегаш хенахь. Как может быть тогда Ухуд частью религии или примером для подражания вообще в целом? Наверное, не совсем ясно выразился, что ала гӀертарг хӀун ду. ХӀинца, я не знаю, и мегаш дуй и петта яккха? Вот цунах просто дика ца кхета суна. Нагахь санна петта яккха мегаш делахь, уже нужен оппонент, который будет говорить, цу хенахь петта яккха мегаш дара, и потом следующие вопросы начнут поступать. А цхьа иштта объяснить дича, цхьа заведомо за оппонента отвечать дар хуьлу цунах. Но мегаш дара аьлча, нийса дац, и цу хенахь хьарам, хӀинца хьарам дина дацара и просто. Ва йоккха башхалла хуьлий ахь использовать деш долу дешнаш? Запятой юй, цо таг вийз, сару, просто боху. Казнить нельзя помиловать. Где поставишь запятую, так и сделаешь. Понял? ХӀунда чӀогӀа и ду цигахь, короче, шайх учёный хила веш ву исламских наук. ХӀунда аьлча и цо сразу хьарам дина, Ухудехь, короче, петта йоккхуш берш, Ухуде богӀур бацара, тӀаьхьахӀуьттур бацара Мухьаммадан. Кхетий? Петта яккхар чӀогӀа дезаш бара уьш. Цхьа дин дарж дан, кхидерг дан иштта. АллахӀе гӀо хир дацара. Цундела шен дин дарж дан АллахӀо иштта хитрый тактик применить дина цигахь. Цкъа иштта ма бахара, короче. Делахь, ма литийша соьга, муха ду Ӏаьржа со олуш, иштта доверие води алкашишна. Мухьаммад. Да, вон дац, вон дац ара бохуш ду, иштта ду. Делахь, хӀара цхьа галдаьлла хӀума дуй те, моьтту суна, Ӏумар бин Хаттаб бохуш. Йо, да, да, галдаьлла хӀума ду, и ламазе ма гӀитта, короче, шаьш хӀун боху ца хууш, дегӀан долуш хенахь. Йо, Ӏумар, ваво, Делахь, АллахӀ дуьйцучух со кхетам ца кхета. Кхин цкъа хӀоттар дац ара цунна, короче, цхьа жимал иштта билггал цхьа ясно изъяснить ца де ала цунна, цхьа барматат ца деш. Да, да, иштта, короче, шайтӀане гӀуллакхна, иштта хӀума ма ду и, ма лар, короче. Пайда бу цу чохь, зе а ду цу чохь. Бохуш, юха цхьа палбийца волло. АллахӀ ву, мила ву, ца хаьа суна. Аяташ доссийна бохуш. В общем, оцу ахьли суннехь ду-кх иза. Аят даийтар дуьйцуш. Ас хӀун боху хаьий, цхьажла, например, нано мегаш болу хан юй, нано йижи, уьш юха ца мегал, отменить ма дина цхьана юкъана аят. Вот цу хенахь нано йижи магош, уьш лелаш болу, на тот период разве можно это, чтобы было примером для подражания? Представь себе, там, ненаца, йишица хила а хилла хьавеана волу стага, там, цхьа асхьаб. Цо цхьа хӀун а дина дира, кхузахь пукнат дира цо, кхузахь иштта куркнат ца дира цо, цхьа хӀун а дина дира, цундела вай а дан деза. Или петта яьккхина лелаш волу стаг вуй, Ухуда, ве, бохуш дац. Ана лучник, короче, дур далайта бохуш, цхьана тӀеветталуш, цунах пример эца еза, я не пойму. То есть и ша болу уже гӀурт цигахь болу, он же цхьа связанный ма бу, и цу пример для подражания, назидание для всех миров, хӀун а дина, сам это лучший нрав бохуш, цхьа и хӀумаш юха муха дуьйцу? Цунах ца кхета со просто. Цул совнах цара хӀун боху, адама къурайшичи иш бу боху, тӀаьхьабезаш берш бу боху къурайшича. Бусалбанаша бусалба къурайшичан тӀаьхьабезаш бу боху, бусалба боцуш болу наха, бусалба боцуш болу, бусалба дин далале хилла болу къурайшичи ламасташ лелош бу. Бусалба берш боцурш шадолу адам къурайшиташах, короче, тӀаьхьадийлаш ду боху. И церан Ӏадаташ кхечу адамашна, бусалба боцучеран Ӏадаташ ду боху. Оьрсийн маттахь аьлча, люди подвластны следуют за курайшитами. Мусульмане из них мусульманам среди курайшитов, не мусульмане за немусульманами среди курайшитов. То есть доисламским обычаям курайшитов. Аса вообще зритель вац, цунна иштта ойла яйта, да, цу хӀуманца шу муха кхета, например, вуй кху чохь, Будулайкин сочувствовать деш, вот хотя бы. Так, ЛДПРовчи, Афганистане ЛДПРовчин тӀаьхьа беза, Бачи Базичан, то есть. Бачи Бази ву полностью джихад дӀакхайкхош уже. Машен чу хи, Инстаграм чу. Цундела, цундела бу-кх и ЛДПРовчу Европера, Палестине бу флаг. Ибрахим, и информация бездна чу тӀехула. Юха гӀерташ. Муха элира, ца кхийтира ма шу. Дела маршалла, оцу бездна чу тӀехула шу хьай. Хьармат юха гӀерташ хьо хьай. Бездна чу тӀехула шу. Ну, жуьгти хеттарш деш бала. Просто. Даджали, заместитель ма ву. Не, вот смотри, Вирус. Ну, ты глубоко, глубоко смотри. Хьажал, вот ты пример ставишь, например, суна цхьа историю юьйцу хьо. Просто дика иштта вникнуть дӀахьовсий вай. Я попробую максимально щас иштта аналогию провести. Иштта, короче, вайши, например, цхьа тайпан ши стаг ву, и ты мне рассказываешь, вай тайпан иштта цхьа хӀун яздинарг, цхьа кхоъ еги, кхо лохки волуш цхьаъ вара. Потом цхьа хӀун яздинарг вара, иштта чӀогӀа, короче, кӀентий бара уьш. ЧӀогӀа гӀиллакх-гӀуллакх долуш, чӀогӀа доьналла долуш кӀентий бара уьш. Иштта случай яра, церан дӀа а бахана, хьан тӀе вогӀуш волу мостагӀчо, цхьа харцо яхьаш хьан тӀе вогӀуш волу, короче, ну, будь это какой-то хан, цхьа лайш иштта хьабаийта тхуна, зударий хьабахкийта, цхьа хӀун яздинарг дайта, иза важа а бохуш иштта, цхьа условие а хӀоттийна иштта цхьа хьавеанера. Церан юха дӀа а бахана, церан хӀун динера хьуна аьлча, до того иштта яхь йолуш, доьналла долуш иштта кӀентий бара уьш. Цу хенахь церан дӀа а бахана, цигара хан вац иштта. Цунах лата а летта, короче. Цунна къар ца луш, юха ханно иштта хьалаьцна хилла уьш. Хьалаьцна цара хӀун эла ханно, давай шу шиннах Бачи Бази во шу, Бачи Бази бо шу, иштта группа, иштта, шу доьналла долуш цхьа. Шу Бачи Бази бича, короче, ЛДПРовский акт ю шуна тӀехь. А юха иштта шу, как бы, дӀадохуьйтуш ду. Юха цу шиммо хаза а хеташ, ЛДПРовский акт а яйтина шайна тӀехь. Ну, зато юха цара ЛДПРовский акт еш вайна, церан хӀун яздинарг, уггар чӀогӀачарна юха тешнабехк бина, цигара ведда хьавеанера, иштта чӀогӀа цхьа дика ши кӀант вара-кх шиъ бохуш. А дийцича, вот в этой истории, что там можно, как бы, общее заключение муха йийр ю цунах хӀинца иштта? Йийца иштта товш история ю иза, как назидание, или вообще яц иза? Потому что они и хану навредили, но их и хан салам алейкум, короче, сделал. Вот эту историю рассказывать как назидание, оно есть в этом смысл, гордиться этим или вот, объяснить дай, что? Вот я не пойму. Ас муха бахьана аьлча, вот мне здесь рассказывают про какой-то Ухуд, про хӀун аьлла, ва ма чӀогӀа дира цара, ва хӀун аьлла, ма чӀогӀа кӀентий бара уьш, ма хӀун аьлла. Тут же мне говорят, бетта йоккхуш бара баха. И можно это разделить, это два? Это, короче, кафирские штучки, это не относится к нам. А вот ты лучше посмотри, точно так же, вот я привёл пример, то, что они там дали себе «Ассаламу алейкум» сделать, это не смотри туда, это кафирское, но зато они хану потом, там, его лошадей перебили и соскочили оттуда, например. И где я должен гордиться и где я должен не гордиться, вот. Типа того, я не пойму, мне рассказывают хренотень какую-то, да? Цу хенахь, короче, мегаш дарий, ах мегаш дара цу хенахь, ах голубой хила мегар, ах голубой хила ца мегар цу хенахь, но зато иштта бусулба нах ма хиллай, уьш цхьа хӀун аьлла ма хиллай, вот цунах ца кхета со. Не знаю, я, может, не совсем удачно, цхьа дика ваха а хаийна, цхьа аналогия иштта сформулировать йина, цхьа высказать ца йича, ну, примерно посыл, я думаю, понятен, да, вот. Что там происходит? Из чего мне пример брать и почему? Почему я должен частично брать пример, частично не брать пример, иштта? Почему я в целом не должен рассматривать эту ситуацию, что алкашня пошла там где-то разборки устроить? Слишком Ну, слишком сложная конструкция для моего интеллекта, именно. Со даже до конца дӀа ца лаьа. Просто мне в целом нужно рассматривать вот эти хадисы, вот эти в то время происходили. Или мне надо как бы оттуда вычеркивать моменты опущенные какие-то, какие-то подлые, какие-то, я не знаю, там, низменные, бесчестные. Вот эти моменты из какой-то истории мне нужно выкинуть, как бы вычеркнуть. А в другие моменты, где вот, например, там, ёлки, там, альтернатив муха яьлла лур яра. Например, вай цхьа чӀогӀа гӀонахчо, вайн хьавеана хан вийна яра, короче. Ханница 100 вара, короче, хӀокхо всё равно и хан вийра. А муха вийра цо иза аьлча, оцу ханно шен бачи-бази еш хенахь, короче, цхьа отравить вира цо иза. И что из этого, как бы, достойно чести, что я из этого момента, что он хана завалил, или как он это сделал, что там происходило? Или я в целом должен рассматривать этот момент, понимаешь, что я хочу объяснить? В целом, и хьадийца ша цигахь, наверное, мага а беш лелаш нах бу, а как я могу потом от них гордиться, там, чем-то, примеры брать какие-то? Или пять яьккхина Ухуда лелаш бу уьш, этот момент отпускается, пять яьккхича, быковать ма ду любой чу. И как мне теперь рассматривать этот, короче, местечковую эту перепалку между курейшитами, которые там набухались и пошли против 1200 верблюдов в количестве 350 или сколько это? И ещё тем более те им задницу надрали. Цигахь яьккхина яц цуьнан церг хьалха. Шайн цхьа кефирский вопрос лош гӀад аьлла дела, шун нохчийн кефирш, уггар хала кефирш ду. Иншаллах. ТӀекхаччалц бан хан яц шун, шун Аллахьа лоьмаш ду шун, шун лоьхуш. Просто тӀера хача хьаяьккхина ца хаьа шайна, хача карича, хача тӀера хьадогӀур ду шун Аллахьа лоьмаш. ХӀорш буьйцехь, гуш ю? Ибрахим, суна-м ца го, ламаз полностью кара дуй те? Ватрукул деша эцна ваьллачул тӀаьхьа. Мела. Дура, хӀара галех кхин цара. Гуш яр, гуш яр. Ибрахим, телефон хӀара хӀума чу яьккхича, иту сан йохлуш ю, Ибрахим. Хьайн вывод чохь, хьайн анализах цхьа кхеравелла йо, Ибрахим, юхавелла йо цхьа. Шеквелла йо, вернее, юхавелла аьлча нийса хир дац. Шеквелла йо иштта хьайн анализах, выводах. Какое направление? В том, что я 80% слишком много или надо ещё уменьшить? Или наоборот, усилить? Ойланаш еш, дӀавоьдуш ма хуьлу йо. Я всегда стараюсь с тобой рядом идти по твоим следам, вот, а ходить, но и где-то на полпути прерывается вот связь, вот. А ты дальше, дальше идёшь. Иштта хьайн для себя ответил, я или шек, Аллаху. Как-то такое было у тебя? Дика объяснить дан деза, хӀинца хьажал, со 80% ву. Я, в смысле, шек а ваьлла, я должен на 50 слететь, или шек а ваьлла, я должен на 90 подняться? Вот что ты конкретно имеешь в виду? Пока я на 80 еле-еле держусь после хадис про муху. Вообще, про муху, про хазби как там. Даже Костекский, Сосельтинский, Ширитин был, Вирши, мэр города, это не так. Вот муха вообще конкретно заставила. Ойланаш ан до того, да? Иштта опущенный муха, да. ДӀавахара ма цунна вирус. Тера мо вуй халифа Бачи бази оцунах? Санна, сан. Иза мац те маж дӀа а эгӀатин, безбородый волчера дӀа а вел. Короче, цундела оьгӀазвахана жахет кхайкха. Ибра, аят дӀадийца воьдуш, дуьхьал хаза хьожа йогӀуш ду тхе. Быстро ушёл домой. И хьадис номер ца карайо со. Нах бара хоьттуш. Мила дерг? Быстро ушёл домой. Дуьхьал хаза хьожа йогӀуш ду тхе. ЧӀогӀа Аллахьа аят дӀадийца воьдуш. Кхеран бусалба нехан нана Зайнап дӀанисво вогӀуш. Хьалха деза, собар дел, хьалха ду. Нах хоьттуш бу бусалба дин, хаа довза дууш нах бу, хоьттуш хеттарш. Со чохь волуш вара со цунна, под рукой долчо Аллахьа личный враг, ламаз тӀе хӀума.